Bavê me yê li ezmanan, navê te pîroz be. Riya te. Wek li ezmanan. Ceribandinê lê çimkî padşahî gê te ne. Te ne, giyê te ne. Amîn. Bavê me ye. Bavê me ye li ezmana navê te pîroz be padşahiya te bila were bila daxwaziya te be. Bavê me ye li ezmana navê te pîroz be padşahiya te bila were bila daxwaziya te be. Estağfurullah. Wey li ezman bila li ser rûyê erdê jî bêje nanê me ye rojana roj bi roj bide me. Gunehê me ye biborîne wek ku em jî diborîne. Gunehê me ye biborîne wek ku em jî diborîne. Maneva ceribandinê lê me ji xirab xelas bike. Tu maneva ceribandinê lê me ji xirab xelas bike. Çimkî padşahî gê te ne karî nûr û her û herî her û herî gê te ne her û herî gê te ne. Û bi xêr hatin, û bi xêr hatin. Haleluya, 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 haleluya. Ewa çi derterîne? Û bi xêr hatin. Tekbîs kin, muşareke kin, lay veja welat xwe re. Di destpêkê de peyv bû û peyv li ba Xudan bû û peyv Xudan bû. Ew li ba Xudan bû. Her tişt bi wî afirî û bê wî ti tişt nebû. Ciyan di wî de bû û ciyan rûnahiya mirovatiyê bû. Rûnahî rûnî dike di tariyê de. Û tarî ti cara wî nabînê. Rûnahiya Mesîh, rûnahiya Xudan, rûnahiya Xudanê pîroz, rûnî didê dinyayê û ciyana nuh didê her mirov. Amîn. Ciyana bi rûmet, ciyana azad, ciyana aştiyê, ciyana şahiyê. Ber wê em rûmet û hurmet didin Xudanê erd û ezman, Xudanê me yê pîroz, rûnahiya dinyayê. Amîn. Tekbîs kin, muşareke kin layvê, muşareke kin ji hevalê xwe re layvê derbikin heta em dibelişin. Nîne, av nîne, nan nîne, av nîne, nan nîne, av nîne, nan nîne, av nîne. Dibêje nan nîne. Nan nîne. Av nîne. Lem divê Xwedayê bîne. Ew divê nan nîne. Xêratin, xêratin. Şereke kin, tekbîs kin. Ta hezir laykinin em bibelişin. La daxo ke la hes tamam ez layvê din de. Yani عادية. اوكي. Tariye, reşiye, tariye, reşiye, tariye, reşiye, tariye, reşiye. Lolê. Ji vê derê ternîmê min dixwast min heta niha nedî tê bê hewa hewa tê bê gil vênin û em orta xwe bikin. Yala bikepsînin bi hev re tekbîs kin muşareke kin muşareke kin tekbîs kin 10,000 laykînin em ê bibelişin. Neçatine. Heyrek dike bo salêxê giştê 50 merê 60 merê. Xwe bi vê ternîmê dinin hema çor deqe û em ê bibelişin. Bas daxokê hindek bo bes ev bizabtîne me YouTube. Bana naxêş. Okay kamera ha işte. Okay ich tamam vir. Okay dere. Also, wenn du eine Versicherung suchst, die jeden Tag Ja. da ist oder sogar als Lebenslaufbegleiter. deine Zukunft absichert, dann verlass dich einfach auf deine Weiterdenker. Provinzial. Immer da, Oh, are, are. immer nah. Sehen Sie immer noch Anzeichen einer Zahnfleischerkrankung? Wî bi xêr hatine geştek, wî bi xêr hatine geştek, hûn geştek bi xêr hatine. Tekbîs kin, muşareke kin, like serdin. Are muşareke kin ser grûpê Kirmanca û dera. Are mana em bibelişin artıq. Termîma kuja be? Ev jî xweş e. Vê termîmê jî em gulê nin û em ê bibelişin, tamam? Okay. Yala tê. Silav û navê Mistefa tu xêr hatî. Ez derxwekê. Êvar baş, êvar baş. Okay, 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 okay. Okay, iş tamam. İş tamam huru. Huru huru iş tamam. Huru am hatta dawi ako live na. آره توقیت آلمانیا. جا من کوین 8:24 دقیقه نه. آره مشارکه کن live live لأنه زیادتری live وکریه معنی گشتک به بحثن در فمشارکه کن تکبیس کن و من نکو ببالشن امی تکمیله کنم سا کنم و رونا ام گشته بین کداره دقیقه رونا ما live وکره بی ام سا کنه لما رونا ام گشته بین کداره و امی تکمیله کن تشنابه بس كتابك عادي تمام شیما آره وانا کی تمام جماعت گستا مو اگیا درخینه بعد که صبر کن امی نکا گشت کا درخینن آره ای انجیل دخوازه رقم ده یازکه و جور متابعه لخینه و مشرف انا تکانه او بکه ده دعوا کم ایلیا مشرف کن معنی سری ما میشینه تشکیدن دعوا که بس حاضرین انا دوا ایدن از اگی بوادم گستاج انا دوا ایلیا نابا نفس ها دعوا یکی دنه بس متابعه چی Okay دايفيد ابو صخر يعني واجوار متابعة ملخص لجمع وكري به معناه كانوا بن واردان کن یلی بدا قرآن کبس رقم واحد. این قرآن پارا دفروشن کس نکره. جمع انجیل به بالاش نه پاره. آره مکه چه کره با؟ نقال جیران سه نقطه کان جماعت مشرف و نکانه ناو بکن. نص او بکن. وکی گلاله نکانه در کقنجکی جورن کانه ناو بکن. اینو تبکبسینه تارا دبه چه؟ انه تكون مشاركة كدار بكي وانا كي انزونم تثبيت ايوه تثبيت واق وجور داركاتي. Te dî خلاص bî waxet cok din ew bike. شنو الموضوع؟ موضوع انه مسیح خدê ye û em kurmanckî milkî Mesîh ne, em ne milkî ereban û ne milkî keskî din. Erê mewduê me tim hev e. Te xwestî nexwestî mewduê me timî Mesîh e, tebşîrê ser Mesîh e. Zaten însanî dixwîne hew pêşketiye yanî hew tê siwalên xwe di pirs dike mewdu tê qulibandin ser tiştî hew ji Încîlê dixwîne der. Wê doxina em karin vê re yanî doxra vê re mekin rind em vê re harikin der. Erê muşkile tune bes î naxwîne î naxwîne kitabê Încîlê î tim hatî rûniştî gul wîne û gul wîne ê çatine çîşkê. Newezonî çîşkê çatine lano çatine jê re. Êkê were bikûn tişt nexwendî der û êkê bibe mewdû tim hev tim vê meselê wî ke tim bi vê meselê dan kin. Erê em ke tim bi vê meselê dan kin. Lano ev mesele te fehm nekirî. Te fehm nekirî nû Mesîh Xwedê ye. Te ev vê tişta te fehm nekirî. Kî çax te fehm kir wê doxina em ê mewdûê bigewre em ê tişkê çi de herin. Qet muşkile tune ye. Dîsa jî î dixwîne û siwalê xwe hene ser nasekî tiştekî fehm nekirî konê were pirskê derbike û zaten ê dijî siwalê xwe hene ser îman el Mesîhî ser baweriyê Mesîh kanê were pirsê xwe pirs ke dixwaze nîqaşkê derbike bila were û vanê din jî vanê xwe ji min re kirine enter li ser messengera ser xas ji min re ezmîj dikin em kê ona bikin û em kê te re munazara û nizam çi û çi û çi em 3-4 saeta vê live vekirî dêlin û yek çiyê neyre vir de were em diskin wir noma 5 saeta live vekirî tibî kesek newit. Kesek nawet vanê cemaetê Facebook kanî ha tealîqê diwa çavê me lê ne kanî me tişt nedîtî ava live vekiriye û min ji giya re ser messenger jî şand min got bes ser YouTube min got YouTube îştîrak kin û ceres jî tef'îl kin manê çû live vebî îşaret cem we derê YouTube pir ew xwe rind e îşaret zû tên der bes ê TikTok û Facebook ve nizanim meselê xwe qertin. Erê TikTok û cam pir konê tê der pir kane tolî live nijam gênde îşar tê der ciwan û live vekirî. Ê wano jî narinde. Erê wana toliyê dawetê tên digînin vir. Erê fekêf kêfo cemaetê YouTube. Erê bes muşkila heye di live de انه ê di Facebook û YouTube van nikarin dengê wî gestê de dan dikirin bibîsin. Hev tişta tankê rûk were min çêkim em sakinî pê fehm dike konî ser xwe sêzmîşkê ji min re انه çû ev tişta rind çê bibe. لانه erê narinde انه ê di cemaetê YouTube û Facebook va bêkûn rind nikarin bibîsin dengê wî dan dike çîşkê bi zûrê tê gendiyo. Erê fe wanokî. Erê teşma lê namo em di meselê kevin em êr biheriyexin. Gêr biheriyexin o. û binê vexin berî giya dêw ku dagirin. İş qert huru ha. Huru iş qert em kir û êr biheriyexin huru huru. Cemaetê YouTube muşareke kin. Live ji hevalê xwe re der ji giya re. Kî heye hevalê we ji giya re bişînin. Erê ê Facebook jî nefs şî bi xewa merin. Kes bi xewa merê. Okay. Erê ya jî berî giyam heqîqetê hewl din. Wîn dixwazin heqîqetê bibîsin. Miletê Kurd wîn dixwazin heqîqetê bibîsin. Wîn dixwazin heqîqetê bibîsin lê no. Î dixwaze heqîqetê bibîse reqem yekê mişke ecele. Gidero. Facebook, YouTube gidero. Î dixwaze heqîqetê bibîse reqem yekê zike. Î live like nadoy ser like ser de muşareke ke. Em ke niha heqîqetê hewl din. Em ke heqîqetê ji gelê Kurd re bêjin. Em ke bêjin. Em ke heqîqetê heqîqet çi bi kurmancî kurmancî. Rastiyê em ke rastiyê bêjin ji gelê Kurd re. Nanu bes e. Bes e hartaq êdî heta ew bisebitîn. Ne tehlîqê êdin. Erê. Akıl hal müşkilatine cemaatê gesta we pir xas gest nika min we giştika derxînin. Lê ema gerek em berî giya heqîqetê careke bêjin, em rastiye bêjin, rêkê rast, rêkê Xwedê ê rast, em ji we re ser Xwedayî rast ji we re bêjin ino ew kî ye. Xwedayî rast ew Xwedayê Îsraîl e. Xwedayê Îsraîl navê wî Yahwe ye, ne Allah ye û ne tiştekî din e. Doxê em dibin Xwedê, em çêr dîsa Yahwe dikin. Lano Yahwe bî însan li ser erdê. Li ba Yahûdiya çi yê navê Xwedê? Yahwe ye. Xwedê, navê Xwedê yanî El-Mufdî. Yanî ê xwe ji ber me vo fîda da. Ew jî Mesîh e. Ne kêm ne zêde. Dextê te da tê radibe ew ne îşê min e, ew ne mişkila min e. Êwa. Fe îmanê me bi Xwedê heye, ne bi Allah û ne bi tiştekî din. Îmanê me bi kê heye? Îmanê me bi kê heye? Bi Xwedê. Xwedê jî manesê xwe li mufdî yanî çêr Mesîh dike. Mesîh xwe fîda li ser selîb da ji ber milet giştik va. Bes, ev e. Mesîh tenkê wî em xilas kirin. Ne keskî din. Û ca tenê Yehwa hew Xwedê erd û ezman çêkiriye. Dox em dibin Yehwa hew wê erd û ezman çêkirî. Lano Xwedê bi Yûs bi Mûsa re got, got here bi miletî Îsraîl re be, bi miletî min re be. Temam dibin Şe'b Allah el-Muxtar. Em temam dibin Şe'bî Îsraîl, Şe'bî Xwedê. Vekan lano feqet şe'bî Îsraîl destê xwe rakir bana ban Xwedê kir, got wer me xilas kir. Me tebeqa ji miletî din, miletî wî li ser erdê diîşî bi tiştnê din îbade dikirin, der wanekî wesenî bîn. Fe feqet miletî Îsraîl hew miletê Xwedê bî. Bes hev e. Û Xwedê jî bi Mûsa re got, got milet re bê navî min Yehwe ye. Erê, heta Mesîh hat. Mesîh hat şûnde û berî Mesîh hîn bata, Xwedê bi enbiya re got, bi Eşeya re got, bi pireka re got, ino muxelis ke were û vê miletî xilas ke û ew muxelisa jî Mesîh e. Bes, ne kêm ne zêde. Ne kêm ne zêde. Ew jî Mesîh e. Yanê kê were we xilas ke. Hat, em xilas kirin. Hat, wekî Mûsa gotî, hat bêl serî wê morîna li ser salîbê. Hat heqê gunehê me dan, em xilas kirin ku îmanê we bi dengkirinê min we ji cehenimê xilas dike. Mesîh wiha got, Bes, Mesîh ji te naxwaze tu adet û teqalîdêt xwe û tûrasê xwe û tiştî xwe tu bigewre ew tişta ne gerek e. Leno Mesîhiyê ne adet û teqalîd in, ne ew e teelîmek in û em bibin wekî Recul Elî bi bi vê lingî di kebînê kev, bi vê lingî derê, bi vê pîçê nizam çi bike, bi wê pîçê nizam çi bike, tu bi lingî de tê kevê, tê cehnimê kevê. Mesîhiyê ne vê tiştê, ne teqalîd in, ne adet in, ne tiştek in. Mesîhiyê heyatil ebedî ye, ciyana ebedî ye. Ino tu Mesîh qebîl kî manê tu heyatil ebedî bê, manê tu ji cehnimê xilas bê. Lano wî heqê gunehê te dan, wî tu ji cehnimê xilas kir, fe îmanê te bi Mesîh te xilas dike. Na, na, tu ke serî xwe hişk bike, tê kê bibê na ez tenê doxrim me û ez Mesîh naxwazim, her têrî hur biîş. Tu têrî hur îşî, tu ke fîşekek xwe bixwe û tu ke here qatranbînê. Yanî tu ke bimire û tu ke here reşiyê, tu ke here cehnimê, tu ke heqê gunehê xwe bidê. Bes. Dikare heqî gunehê xwe bide. Doxa em dibên Mesîh muxelis e, yanî bi rastî muxelis e. Ji xêrî Mesîh muxelis tune ne li ser vê erdê. Yekî tenê ji min re hîne. Nebiyî te ye, ustûrê te ye, çîkê te ye. Kesekî negot î îmanê xwe bi dengkirinê min bike ji cehenimê xilas dibe. Kesekî we negot. Ne yekî. Giya got em nizanin ê ke bi me çi bibe piştî mirinê. Ya cehenim e ya çîk e. Wanokî. Feqet Mesîh got ez zanim, got ez rêk im û rastî me û jiyan im. Bes. Mesîh tane zanê. Xêrî Mesîh kesek nizanî. Mesîh ji ezmên hat ser erdê û jin bû fitilî çû ezmên. Tu razî ne razî. Û got kitab gil ser me şahêd in. Û got kitab gî ser me deng dikin. Yanî bil bil mane. Tu here çi til kitab veke, pîşê te Mesîh kê derê. Tu razî ne razî. Êkê bi te re bê deyan e. Êkê bi te re bê şûrê Xwedê ye. Êkê bi te re bê îşiq e. Ev li gorî edyanê din orta qesdan dikin. Dibê Mesîh îşiq e di kitabê me de. Î din dibê Mesîh di kitabê me de şûrê Xwedê ye û ji rihî Xwedê ye. Her yek tiştekî hewl dide ji me re. Fe ev tişta jî pir wadih e ji me re. Yanî îman el mesîhî wadih e. Baweriyê. Mesîh pir wadih e. Lano Xwedê û peyvê xwe va ji hev nabin. Xwedê û şûrê xwe va ji hev de nabin. Vê ji xwe re bi qaîdê kin. Wîn nekin qaîde wîn li zirarê ne. Axo ne li zirarê me. Wîn li zirarê ne. Lano tu û şûrê xwe va wîn ji hev de nabin. Fetikê were xwe li awinê no no no. Okey şûrê Xwedê yanî Resûl e nebî. No ne wano kî ye. Şûrê Xwedê bî mana eno Xwedê ye. Wana şûrê te yanê tu ye. Navî te êhê ye, navî te silû ye, navî te çi ye ê te ye. Şûrê êhê ê êhê ye. Şûrê mihû ê mihû ye. Şûrê ebdû ê ebdê ê ebdû ye. Wano kî ye? Yani pê mêtin pê melîzin. Manê bes bihês wîn têrî hur biîşin, zîna bikin, xebera bikin bi hev re. Wîn didî misliyê ne. Wîn radibin rû dinin vanê di mislî gilê hele lûtîn û nizam çi ne li tema te bi xwe hewe. Li tema te rû dinê û havilî te li kêlek te te dibe eta hono bikim û eta hono bikim û ew jî bi te re we dibe bi şûra. Bi şûra wîn bi hev re we dibin. Wîn lûtîne, wîn bi xwe lûtîne. Û wê herin camiyê, herin pîşê ya cemaetekana çêbî, dengkirinek çêbî. Em ê xwe didî ewê ne, em ê xwe didî misliyê ne. Li tamo got ku dînî te xeber, te şûr pê din re kir. Te got heke te têkim hemamê û heke te ana bikim û nizam çi. Tamo te got ku dînî bi layê xwe re got her bi vî re bibe îzet mêr e, hona hona hona. Tamo te got kî dînî wê şor nakirin, tu çû didî misliyê, tu jî vê rê bes ino tu îlan nake, tu nabê ino ez bi rastî hew me. Bi toliyê were bê çi ê bez îslam im ê xwe. Ê temam îslamliqê te îze te wanokî dike wa bike. Wano bike. Îslamliqê te dêlê te xebero bike wa bike. Îslamliqê te dêlê te dewletê te nîzam dîktatorî bê wa bike. Anu ez pirreka nas dikim, têr xebera bi hev re dikin, la çi tiştî pîs heye dikin, coxra vedixin, heyşiyê vedixin, gî vedixin, ê werin ji em ê layvê xwe bikin şêx. Em ê xwe îslam in, em ê xwe nizam çîk ne, em ê xwe, em ê xwe. Ê xilas, dînî te wana ber te danî, okey mişkilê me pê tune bes ez nêlim miletî me ino kirmanc bi nav vê efşê keve. Lano miletî me kirmanc gerek ji vê efşê derê. Gerek dilî xwe pê dê xwedayî rast. Dilî xwe pê dê xwedê. Em dixwazin miletî me kirmanc dilî xwe bi kê dê? Bi xwedê dê. Ne bi keskî din. Dilî xwe bi kê din? Bi xwedê din. Xwedê kî ye? Ya manası şûrê Xwedê çi ye? El Mufdî. Yanê dilî xwe pê din Mesîh. Lano wî xwe ji ber tava ser selîbê fîda da. Wîn dilî xwe nedinin, wîn xilas nabin. Wîn kê bimirin vê muxelis, vê vê xelaskar. Xelaskarî we tune ji gunehê we. Wîn kê we naherin cem Xwedê. Wîn wana jî çûn Xwedê ji xwe da naxwe. Xwedê edaletê xwe heye. Xwedê çî xwe heye? Edaletê gêndi heye. Yanê te guneh kiribin, te qebîl nake cem xwe. Te ku qebîl nake, tu xwe çû bike te qebîl nake. Wasta me gênd aslan yanî belkî gênd kuk nebîne jî. Te kuk Xwedê nebîne. Xêr e çima li enû te serê xwe hişk kir. Te serê xwe li ser vê erdî te hişk kir. Te kir dîwar, te kir kevir serê xwe. Tu qebûl nake. Em dibin Mesîh heqê gunehê te da. Tu ji cehennemê xilas kir. Lak ya axî were. Were were were. Were hov ha. İncîle bixwîn. İncîle bixwînin. İncîle bixwînin İncîle. İncîle bixwînin. Wan İncîle bixwînin. Belaşê kitaban bixwînin. Ban Xwedê kin. Dua bikin ban Xwedê kin. Bê rêkê rastî li pîşê me bike. Rêkê çi li pîşê me bike. Rêkê rast li pîşê me bike. Wana ji Xwedê bixwazin. Wîn wan jî nakin. Em nika di vê layvê de em xebera bikin milet ê bi dawa dibe vi derê. Efrîn gê were layvê. Em qîskikê derxînin bi xwe re em bilîzin milet gê were. Yani tiştekî şeytanî li ku derê ye. Îzan bikin di vê layvê de gê werin bibîsin. Em em ser hezkirinê Xwedê den dikin na xêlê dibin. Em vê hezkirinê naxwazin. Em hezkirinê teqlîdî dixwazin. Em dixwazin hana bi kêfî xwe bin, li jina binirin, bi gendiya îştîha bin, der yanî. Gi tiştî ya muhawela kin destî xwe pê gînê na muhawela kin bi pere wê tiştê na bikin li pofê dero yanî em em esrarê şehbovê me li vi derê em nafethînin. Okey yanî wîn muhawela dikin vê tiştî topsizgî bikin bes ino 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 toliyê bibin erê em ê xwe ji hevdu hez dikin û der û we îla axîrê. Ava hezkirinek vir re teqlîdî ye ava xwedayekî te emir dike ser vê tiştî û ev xwedaya jî Na wê xwedayî ez çê re dikimê, xwedaya çê re dikimê êkê te ji vê tiştino gî dûr xwînê. Êkê te ji vê eyb eleyk na eyb eley te ne. Em kê nika şorê doxri bikin. Erê em şorê doxri dikin me çi kirî? Em şorê doxri dikin em meslehetê we dixwazin em naxwazin wîn tiştekî pîs bikin û paşê wîn ser poşman bin. Fe em rêkê doxri em pîşê we dikin xwedayî êkê Afkar ne ecar bi we de yekê wê mêjî we ji we re pak bike î min jî berî giya mişkile tune te dî çiqa tawa da heye der îşte wenokî ne nika jema pir jem pir kes û heye layvê de vê re be bielim yanî kî biya ha ne bes Î misliman, yêzîdî jî, mesîhî jî giştik bes te got, te vê tişta şaş kirî her bielim, bes te got bielim bihesbî tu xebera vê re dikî. Xebera vê re bike û mebê bielim. Xelas. Xêr xwe kirî ew, xwe kirî ên û gi tiştî zanî. No ne wayê. Em giştek dielimin. Em giştek dielimin. Em giştek şaş dikin. Em giştek jî dielimin. Lê ama te kê te'lîmê qebîl kê. Tu te'lîmê qebîl nakê. Te xwe bi tenê xwe kirî dewlet û te bi tenê xwe xwe kirî hizb, te xwe kirî çi, wana nameşî, wana ji em Xwedê tune. Di Mesîhiyê de em giştek yek in. Ferq tune em mobînê kesî. Ama merokê mutewadi bê, merokê mutewadi bê. Wanokiyê di Mesîhiyê de. Erê. Fe em dixwazin em yek bin. Wekî min bar gotî di Mesîhiyê de em çi ne? Em yek in. Em ne du du sisê ne. Amo holiyan wîn ke kurmanc wîn çi ne? Wîn sisê çor pênc şeş ne. Heva tabi'ê vê hizbê, heva tabi'ê vê molê, heva tabi'ê molê gel e, heva tabi'ê mola nizam kê ye. Hona kî ne wîn? Fa di Mesîhê de yek in. Kurmancî me wî tê Mesîh qebîl dike çi dibe? Dibe yek. Em û kurmancî din vo erê belkî tiştnê ene ey tiştnik ey tiştik bê di heyatê de em ne pir mutefîq bin lê ema di îmanê de em yek in em giştî de bîn yek. Îmanê me jî ino ez ji îkeleka hez kim wekî çû ez xwe hez dikim bes hev e îmanê me. Ema ê te tu nikanê tu nikanê ji îkelek xwe hez ke wekî tu çû ji xwe hez dike tu nikanê. Yak te re şorkê bike tê xeber kê lê biftirînê. Yak te re tiştekî nexweş bike tê gêndi biferînê. Bes ev e. Fe em dixwazin em bi yek bin. Em dixwazin em çi bin bi yek bin mane dewletê me çi bê. Ne timî wer ji min re derê dewletê me tune ye heva tî nizam dî çi ketî. Î dewletê te tune ye li eno tu ke kurmanc tu ne ji kesî hez dikî û ne tu dixwazî ji kesî hez kî jî. Hezkirin di nav miletî te de tune. Wîngî ji ev xêlê ne. Mêt nika mebe ez rind im. Tu çiqasa bê ez rind im, tu şaş i. Tu çiqasa bê ez rind im, tu pîs i. Çiqasa tu bê ez rind im, tu çi ye? Tu topsiz i, tu pîs i. Erê. Lano Xwedê tenê rind e. Wî dibe ez rind im, rind im ew virrak e. Ji êçi de canim e, ji êçi de tobît e. Min el daxil ziyab xatîfê, ji êçi de ziyab xatîfê ne. Yanê wek ziyab xatîfê wek çû doxê gur tê ber xwe didize û darê. Ev e, wîn di êçi de wanokîn e. Fe heta em çêbibin gerek em werin hezkirinê bigirin. Mesderî hezkirinê jî Mesîh e. Xwedê ye, Xwedê. Ok, na Allah, Allah îşî me pê tune ye. Îşî me bi Xwedê heye. Xwedê yanî li mufdî. Ha, em kê ji gende wan nêzîk bibin. Em wan Încîle bixwînin. Em ê dua bikin, bang Xwedê kin. Maneya em rêkê rastiyê nas kin. Mumkin tehkê mîn qesem li Kurdistan. Kê qesimandî, kê neqesimandî îşî me pê tune ye. Her xwe sake berî giyo. Her sake te bi Mesîhiya te çi kir? Selahedînî te sake bi gendiya çi kir? Heta wana hat bi we re wanokî kir. Sake kurmancê te Tirkiyê çû tirka ji xwe re bi we kenî gi were Ermeniya bişewitînin. Çi bişewitînin ne bes bikujin bişewitînin. Ah sake we çend milyon Ermeni kuştin, we çend milyon Mesîhî û Yahûdî we kuştin. Çû erdê Mesîhî û Yahûdiya we ji dest gendiya girt, ana ku Efrîn ji dest we girtin, birokê di we misliman, înnemel mu'mînûne çi? Ixwe, êwe. Fe birokê di we misliman erdê we ji dest we girtin, lanu we xwe kir enter, we wîn dewletê dixwazin, wîn jî xizmetcî ne li cem gendiya li gorî sûretê Tewbe 29, ino dibe me wîn bi zorê şûr kirin misliman, Fe ne erdî we heye, ne tiştek, me wîn kirin misliman, me ne wîn xizmetcî bin li cem me û bes. Û doxê te xwe kir enter, ê yek li ser çavê te xin, yek li serî te xin. Û wana jî dikin li Efrîn. Fe mê te, me bê kê qesimand û kê çi kir û gê çi nekir û wî wana kir û mesîhî erdê me ya zihî te malik li mesîhîya şewitin. Te miletî mesîhî te gî şewitin li Tirkiyê. Te erd û ezman ji mesîhîya te bir. Te te erd û mesîhîya û yahûdîya te hişt. Selahedîn her sake çi xwe meczere der vekirin. Here, her sake her tarîxê xwe behs ke. Mê tu ji min re hema jam xwe dide meke. Ez zanim teawidî tim TikToka tê re hilkişê. Her behs ke. Her sake Selahedîn çi xwe erdî Mesîhiya û Yahûdiya bir bi zûrê herbê û mecazê re. Ê te Efrîn tenê birine te dinê xiro kirî. Ê ne hîn were çar pênc dewleta tu ji dest xwedanê digendiya bigirê. Û dîsa jî hesê xwe nakin. Mesîhî ka çi dikin? Direvin pişê gendiya. Ka Eşûrî di Iraqê de man? Neman. Dî revîn Ewropa û Amerîka û hîdo. Ano nikanin di nav van de biîşin. Daw îşte nikanin. Weke şorek bifiltandin lê yala dê tişt nabê. Îşte wano kî ye? Berî giya seke miletî te bi wan çi kiriye? Paşê herê dina bike. Bênê Berî te bibe eva şaş e xwe muracaa ke. Xwe muracaa ke paşê. Paşê bi tawana wanayê. Lê şta o. Ala kul hal em gêstar tixse kin. Î sualêt xwe hene ser Mesîh bîrin mila were. Sualê te tune li ser Mesîh dike were şûr xebero bike camiyê çi ber te aliman dî dike were ser çavê mixe felcî xwe bi do kev. Ez ê bi te bigirim û te doxim. Okey? Lano vir me vê layva vekirî maneya em şûrê Xwedê hîn nas kin û em hîn bielmin. Erê. Û vê vexin û vê. Û muşareke kin layvê. Çolê deng xweş bê ez nizanim bi debit. Ya Êliya tu xêr e ya Muşref ew ê bisebitînin li jor. Ne talîqo ê din. Wê din. Tayib em kê kê derxînin. Ev kî ye? Reşîd ka Reşîd em derxin. Şû tsebit la yarım kelake o bes da xwe bire Reşîd bes da xwe ke. Ew aha. Da ke çûl tamînim ha. Tike ve senaqtana bikepsîne kabasek ava işaretê seh li ser dibe nas tesbît kin ya nas wekî dibe intîxab kin ha. Ava te dîl jûrin çûbî wê defterê heşîn derke. Lê Muşrif hele yek zanim. Bi xêr hatî. Sabe. Tu ço keke? Ez rind im te çi te çi dikê? Hebîbî dilî te be. Em kê bê te? Ez da xwe gele ya meşî. Okey buyurun. Keke ciwan çend sual me hene. Ez Müslümanım taban. طيب ترى هذا ترى ششتا هذا حازك والله لازم اشتا حازك نزم. لا متشكري متشكري نزم اشتا حازكم. تمام تشوف تجمع دلی تا پوکه یعنی انسان انا دیرو انسانی دیرو بل که دلی خو پوکه سعی شوره یک جور انا پیش جدرته ولكن دلی خو پوکه. مش شور بيس كرنا شو يعني طبعا نكاز من مسلمو بس بشورنا بكم تكجي تكجي بشوره بيس هذاكم طبعا. شورا چه يعني بيس شوره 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 ناخوش درت دويته مثلا سر مسلمانو. سر كو اول دش مرو اوه يا اخي برت دقيقة منو بينا ام كمسلمان نم تدن رن ام تبينن وام ام زونن ما گوتی چه ما گوت محمد چی صوفیا نوز دکه صوفي ها صوفيا ويجن كانوا فيخو صوفيا بنتي حياي حديثة دبي محمد چی میره کشت و رواد دیاجی چی وقت حساب کرد مچ گری حدیث واده به كجا حديثة ايه صحيح البخاري. Sehîh Buxarî de dibe. Deqa nas nake. Kala sualet xwe pirs dikim. Me yak giran awil da. Ez dixwazim ekin istifsara çi em ser Mesîh bes dengin çike. Okay buyurun. Şart geçe danke danke. Mol mola te. Bes bişim ko me keviye. No no. لكن احترام أهم شيء. Tamam buyurun. أول شيء دخوازم te çend xwedê meselen te çend xwedê îbadet dikî? Ez xwedayekî tenê îbadet dikim. Ew jî xwedayê Îsraîl e û xwedayê Îsraîlê jî bî me re ser erdê. Yesû kî li? Hew işte ew însana wî xwedê bî însan li ser erdê işte hew hew e. Hew Mesîh e. Êwa. Nizim ne no ev suala nizim neket serî min. Xêr e kitabê te çi wa dibe? Dibe Mesîh şorê Xwedê ye û ji rihê Xwedê ye. Fa muşkila te ne wa bi Xwedê ye. Xwedê û şorê xwe ve yak in. Tu sûret Nîsa 171 bixwîn tê bibînê. Qeya jan Xwedê ne. Wî Xwedê yani çû nefex fî yani. Nefex fi derê. Cibrîl çûn di ser Meryem Ezra nefex fî kir. Ser wek bi şeklî însan ot. Na na biskim pif ku dere kir. Me em nizanin ew şî Xwedê ye. No ez mişkiriye. Sûret Tehrîm çi qasa bî ew daw didibî çi bî? Ya Sûret Lenbiya 91. Wa dibe dibe nefex fî yani. Besê de eşkînê tawil de. No nefex ku kirî mira wede la te wede. Nefex fî fercihe. Fercihe. Fenefexna are wa dibe fî fercihe. Fercihe dizane çi ye? Ez zanim çi ye bes wana bêne sos dişer dixwin. Wê cihî jinek te re mîz dike. Are are. Ne were. Yani gule laz zane xerwano kirine. Zane xerwano kirine. Mane insan beşer oqlî gengiya qabil ke. Nuka tarabem li gurî Încîle ji rihî Xwedê Mesîh kat zikî Meryemê mucîze çêbû. Bes. Amil jam we wê tiştî qebûl nake mêjî we. Üh çû Xwedê ji rihî xwe cesed têke zikî jinke û jinik jî hûne û der awe ser oxlî însan re ye. Ser tebîa re ye wê tişto fe oxlî we tamil nake. Fe Quran ji we re muhawele dike wano bike meriv fehm ke. Qurban birakî xwe bim. Nefex fî fercî ye we dibe Qurban min mebe me qurban min mebe û belkî te re nexwendî. Te ser meselê İbrahim te bixwîne te vê şoro nadike. Belkî ber wana elmandine jî. İbrahim got. Kuşan ayetê de yek di we dibe dibe nefex fî fercî ye ku de ye? Suret el-Enbiya 91. Bixwîn. Te bixwîn Qur'anê xwe veke bî yake tim çi derxînim. Dibe nefex fî ye ne dibe nefex fî fercî ye. Ji me re Ev dijan tehrîf dike. Ji me re veke û kamîre lê biger yala. Daxakê biskin merhaba. Bê te heye? Ê ê te çû pa çû destê te çû tu bikire. Yani jama jama bi pere ye kitab. Ê me em nakirin. Em nakirin hebîbî em daran comê dînin. Comê comê Doğa berê İslam şer kir bi nasê Xudanê camiye re got nameş te kitaba bibe mal û gerek tu li vi derê bixwînê û füze Hesabê camiye. Camiye Heleb ê Şêx Maqsûd Cami El Kebîr Ava mewqe jî didim ji cem cî posit kask. Got her re got kê li vir tenê bixwîne. Min got rast wa dibe got erê. Min got tê min cewab. Kitabê camiyê bî kêm in. Ne wekî. Nefex fî ferc. Kêm in reha kitaba kano qitran. Surat el-Enbiya. Ego Surat el-Enbiya? Erê. Veke bixwî Surat el-Enbiya 91 bixwîne. Dengî bilind. û dengî bilind min da galê Kurd rû bibîsê. Nefex fî ferce. Aha, te dî? Bisk bisk na na bisk nediye. Okey. Ey darım ser Surat el-Enbiya tamam. Surat el-Enbiya 92? 91. 91. Yaw. Şubi. Dawa keskin. Ne düştün 91. Okey. Suriya kirin nîne ma çûbî. Tune ye. Nû du yak lo. Tu nizanê, zanê wîn em yanî ka Kirmanc ji vê kitabê kuk nikarin fehm bikin. Xêr e li en û vana çi kiriye? Ne bi Kirmancî ye, kitab erebî ye. Fereqam li toliyê oyatê ye. Temam, reqam toliyê oyatê ye. Anokî behs ke ez zanim tu kêneka şaş bike. Bixwîn yekê ez ê bi xweş te re derxim. Kirî welletî ehsenet ferceha. Aha! Ehsanat yanî destî xwe dîna ser tirsî Cibraîl. Got dî çi? Got hatime pifêkim. Got hatime wlek elûkim. Tamam tamam tamam. Dikeve tu ji me sualê min ji te re dikeve çû ji lewî xwe re bixwîne û şerh ke. Ew tefsîr ana Na na tu tu ehsanat ferciye deste xwe dîna ser tirsî baş o. Ê. Ferciye çiye dikeve ew. Ez ê vera wedim adî ye tişkî eva ne tişkî eyb e bilakis. Te vera na na te vera be ew. Te vera ew. Teyib teyib. Tişt nabe ji te nabe ji te kitabê te vê tişt ne tê de wê ji te em ê xwe fey dikin bixwînin. Nav Wada te de tiştî wada wada. Tiştî ana cinsî hewil dim yanî. Yani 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 işte. Te dî. Bilakis êkê me re wadeh bike teyib ne webe êkê çû me re wadeh bike. Hawa Quran ji te re bi tûnakî hewil dide konser oxlî însên. Bi ji te re bi tûnakî hewil nade inu hofê tabîa re be. Hofê tiştekî tabîî re be. Wa nabe. Ême Încîl wer be. Încîl şûrê Xwedê, Xwedayî ez pê îman dikim ji oxlî min meztir e. Fe min re dibe çi? Dibe dibe inu Mesîh mesela جا dibe çi؟ فستلد ابنا وانت تسميه يسوع لأنه هو الذي يخلص شعبه من خطاياهم أبو إيش بريوه دبي لا تخف أن تأتي بمريم عروسك إلى بيتك لأن الذي هي حبلى به إنما هو من الروح القدس بس ترى دبي مسيح جرحي خدا بيه بس ناكم نزيده ترى نابه جبرائيل هاتي جا مريم اكي بف فرجي گنديه که و مريم جي ترسيه احسنت فرجها دستي غديناي سر تعرف مسألة ونودش تعرف نوكا قنصر وقلينتين فما خب انجيلا بقرا تشتي مقدس باك يعني بخو بفكر مريم يعني قديسة هذا زونه قديسة چی؟ اره اره. قديسة چو یا که که وارد دستی خو با گندیه و که پف اوه گنده که چو بی وانا بنا ماجي قديسة قديسة جا ماجي جا ماجي الدين الاسلامي دي جا ماجي قديسة. نما قديسة هنا قديسة جا بسلجنية جام تناقض هوا وراده بن تناقض هوا تناقض ضدي هوا هوا قديسة يعني یکی دستی خو نگوندیه نه این جبرائیل واره پف اوه گنده من که اطهر النساء تمام من اطهر النساء مريم عذراء يا جماعه ديني ما دواء هوا ورا اول جیکی دبه هونا و جیکی دبه جبرائیل هاتی چاق میشه کریه اینو ماشي. بالطريقه شو فاهم كده كاكي من نه تفسيريا يعني النساء بخوي کش مرا بخوی تو بخوی احسانت فرجیها یعنی دست خود دینا سر پاشه دبه چه؟ نوكا مدام دبن دبي جبريل زرقنده سر مريم عذراء ودبا ونزم جيكي دو رنوش تبي ترسي شغل شكلي ويدي وما ترس جواج جواجام خدود نه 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 آیاتك تاول ما ده آیاتت پیشه تاول ده وين كنت شو ما قرت كتاب قرت شو تجي عاجزي مو نجاز كتاب تيم درسري من بس المهم يعني هذا الجام تاهونكية يعني هذا فرق من وافا ايوا قنصر عقلي انسان يوز مشكلي اما جو عقلي انسان ماستر اما خلاص انه مريم قديسه نما شيك دستي خو بينا جبرائيل ونا عزرائيل ونا كاس كده خلاص خدای جرحي خو هاقچكوب زكي گندي خست و خلاص پاک پاک هات كاته و پاک پاک اش گندي درکا و چیل بشه عزمان و مسیح هانا تشت با پاک بین نه هانا مريم دبي جامعة ترس يعني انا بي نا قديسه قديسه پاکه پاکه نه کس کنه دستی خو پیگنه ته درگنده و نه نش کسی را جده هذا نه انسان چی جام گنده دلم من جوان هذا نه يعني انسان چی جام گنده هذا ملكه جبرائيل چی جام گنده جبرائيل رئيس تشبه نبي حتى بيزا انا قول من تنزل احسن اتفرج حتى جوابك جبرائيل كيا جبرائيل رئيس رئيس الملائكة العظمين اللي جاو ما قرانه ده وانا كيا ايه فخطيت به هوا شونديه و پف. Ew ê Meryemê kirî wê cî te re mîz dike. Heta Mesîh bi zikî gendiye ketî. Yani gulera qedîsê li kirmo. Qedîsê destî xok û delal yekî destê wan yekî pîçê xwe negondê te çû kir. Te kir zibalê. Ew melek melek. Ew melaîke. Ne meleke ne meleke. Melek Cibraîl. Melek melek. Verdim melek Cibraîl. Melaîke yani yani melîke. Onokî ne nu meleke avdinê ser serî xwe ser erdê no. Li jûr li ezmên. Melike de melike. Elmuhim yani cama Meryem ne qedîsê ha. Cîkî din dibe qedîsê. Cema bi hezar jinî. Akil gul akil gul kekim. Ez ke gul wê cî kim, wê cî dibe bi hezar jinî lê akil gul wê cî û nu çoxmîş Meryemê kirî û pif awê gendiye kirî û û qiçik bi zikî gendiye xistî. Akil gul kekim. Bilem ev suret ev şuret tara me. E tamam. Noko insanek çi ye nêzîkê Meryem Ezra nebiye. Tamam insan ki beşer nêzîkê nebiye. Em kitab me diwane ye. Dibe Tahira. Ne Tahira me dibe Cibrail hatî çaxmiş awî gendiye kir wê cî te re mîz dike. Cibrail hat necis biyanê pê kir melek meleke. Nama şefa qedîsê nama şe yek destî xwe pêgîne. Bifkire çû Cibrail ke were ser erde û pîşê milet û yek were serî xwe het wir ke Betoniye de bî li ser rêkê bî li ku derê bî çû yekê wano bibe wê Meryem Ezra cîkî bî Meryem Ezra cîkî bî Cibril doka ji ser gende Li ku derê Yek şiketê bî timî jayê dûr diket û dua dikirin. No ma ê kar şiketê de dua bike dare kenîsê dua dike dare kenîsê Yahûdiyo gendiye Yahûdî bî nabe şiket. Timî diçû wir û dua dikirin işte. No yani neko yak neko jin ku li bidare dua bike Cibrail ki ware gendiye hal bike no meşe wano ayb. Ne ke habibi ew tabi ew insan ki mutahhira. Cibrail Ew insan ki صديقة. Ama boşe no misizlıqe. Ama ayb. إنسان سر عردانه أو من أجمل النساء. No no ama no misizlıqe معلم. لا لا لا. Misizlıqe yak ware tike jin ke çuva no bike tike gendiye xwe dirêjkirin bide û tike ما بقى ديني تدا من أجمل النساء كتر مريم عزراء. No no ew تناقض ew cîkî dibe ecmel cîkî dike yak filt. No تمام بس كده. طيب سؤال ذا برسكن. نكون مسيح دوك تعرضي. مين؟ تمام. مسيح خي يعني هوتي كيكا وكيد بين كي يعني انسان جا الظلمات وكي دارخي النور طيب شو ذنبي وين سونيا وشكلي شكلي مسيح جارك يعني اي سلف او بكي مثلا انساني سلف كي سلف مثلا جماعه جماعه ادم جامع جي آدم جامع كيت يا تمام جارك جارك ادم بوتو خطايا خو ام ظلمات ام دارخة النور ناب جالك شكلي مسيح دوي گیو آدم شوش کرد اره حوا شوش کرد و آدم جی ویرا شوش کرد و پاشه خود یعنی لگوری کتاب المقدس نه خدایی که اوه نه خدایی که شیطان آمد تا ولدن کر کریستی گیو یکی گیا شرجی که شوش بین کرن اره پاشه گوت به حوا را گوت بس گلنه به حوا را گوت گویا که که وره ایکه پیل سری و مورینه وی به حوا کنی گوتیش و دوره و هاو جی مسیحه و گوش نسلی جنکه که وره و هاو جی مسیحه و مسیح جی هات جنسلی جنکه یعنی بدون جنک بزوجه بس لجام و ماشاءالله زوجی یکی هات پفودره کر او کر و یکی اوه تکر را تجه دکه تشکر جهرا زك تشكر وجوده بفترتها اف چیه اف شتل خدای اف خدای نا قادر على كل شيء اینه که یکی بشینه جرا بفکه نو ماشي وانا بس سؤال ما جاوبناك بصراحة ولا جاوب كر مش ترى النبوة جي هاو خدای بحوار خدای بحوار چه ذنبي چه ذنبي وي شكليات أردن چه ذنبي وي بجسدي هاي إنه أو بعزبه وإي خطأ كري نعزبه جاوبه فهمت حبيبي جرك بعزبه مشكلة بإحسان جرك بعزبه بس كان اوكي ماشي ماشي بس ده اوكي تمام چه ذكرن شعبي يهودي ونقول شريعة موسى وإسلام جور دزية إنه بارخو جارجي كن بارخو جارجي كن برگونه و كافه و دار و بارخو دعزبه بس إيه خدای گوچه گوارن گول کو دو هفت گول کو دو دو گول کو هفت گول کو گو جارجي كن معنا برگونه هي وكافه مؤقتا جكر واجو شعب اسرائيل رو پشتش بن عبوديات فرعون دار كاتن. Got mane ber gunehî we keve, gunehî we mueqeten were xefrandin heta Mesîh tê û Mesîh hewke bi qurbanê ebedî bê. Û Xwedê bi Îbrahîm re jî got, Ku her lawî xwe bibe jarjêke, lawê xwe birêke jarjêke, îmanê gende di wir de dî rast êke law jarjêke re dî îmanê gende mekine temam e çi kir? Çi kir di wir de? Berxek jê re, baranek jê re şand ku vê baraniyê ew bike û lawî xwe jî nameşe jarjêke. Di wir de jî me dît û însan jî însan nikane bi qurban bê ji ber îdin ve. Fehmêt bi miletî di lay vê de bi kesî re mebe ev qurban te bim ya tu qurbanî ya na nameşe ew tişta guneh e. Ew neke tebe hedîse konî. Na hedîs ava Tewratê bi te re nixwe dikim. Di Încîl de ana kitabê me Quran de jî ew. Ya ji me dizîne em perî wane. Tewrat berî me 1000 sal e. Femêtin û miş nasî orjînal me bin. Nasî orjînal tu dixwaze te ê aslî tu dixwaze te were ê me vekê. Fe wekî min gotî fe însan nikane bi qurban be însanî yanî wekî min û te em nikane ez nikarim bi qurban bim ji ber te bi heta cehenemê xilas bê. Berx mueqeten paşê Mesîh hat. Le'ennu Mesîh tenê bi mirinê kanê. Xwedê di gêndi de bî, gêndi kir qurban û jan ve rojê sê gêndi ji mirinê rakir. Mesîh nemir. Çû û Mesîh goyî îmanê xwebidankirinê me bike û cehnimê nabînê. Bes. Te îmanê xwe pê kir, tu xilas bî. Siba Mesîh fetilî hat, êke çi bike? Î îmanê xwe pê kirî êke rake cem xwe ezmana, malê xwe jî kilîsa êke rake û bes. Î din jî yomul qiyamê ji gêndi re êke were şewitandin. Tamam keke ciwanî yanî Adem Adem şî xwe bi tiştekî tine. Xeta kir û şî xwe bi tiştekî tine. Yine zembî kesî xwe nokê. Mesîh xwe zembî ginde rokir bi can bi etebê. Yine ev çi til Xwedê ye û çi til edalet e ev teyib. No Xwedê yekî pir ew yine yekî çi bita ribim novîta çi ye? Reşîd. Diyar diyar. No no Reşîd diyar. Diyar diyar hûrû te min re tiştekî pîs kir. û ya jî ev bêm ez ez me me bi te re tiştekî pîs kir û tu xêli bî ne gerek ez wan te re bêm qusirê muaf ke der. Taban. Ê xwe di vir de çi bî vê di vir de diyar hat cem min dibê qusirê muaf ke doxê wano bî xwe milet dinire üf dibê ruxmî ciwên ve re şaş kirî hîn hewa hatî cem gênde ve dibê qusirê muaf ke ke bavo diyar yekî rind û baqil e heta tu xweş ê ke bi te re bên tu rind û baqil û der û wanokî heta tu xweş e ê ke wanokî bê. Hano ava yek ê di diye Xwedê wanokî kir Xwedê weke te kirî wa kir hat bi xwe gu wa şaş kirî cî wa cehnimî ye ez wa vam ji hev di bîn wa ji wê dorê xwar û ez jî vê guneh min hûn jî gunehkar in hûn kan cehnimê û xelos bes Xwedê çi kir gu weke Mesîh bişîne bi Hewa re wa got û Mûsa jî ozmiş kir di Tewratê de ku nim li te mînim û hat Mesîh û kir qurban û jin va gende rakir ezmana û jin va Mesîh hat ser erdê cem telemîzê xwe got tiştek nebî me ava wê mêxnê kitandine destî min û ev dar xistime der got va tiştek nebî me na Xwedê konê gî bike û kir. Teyb ciwan berî yanê çoxê Mesîh çoxê otî meselen nizanî meselen piştî gende kitabê Quranê ku dayê û bi bêr şûreyê wek Încîl dibe yanê erdkê fesid bibe yanê kê fesid bibe. Na na Mesîh got Nikanî meselen we biguto. Mesîh got guyê yekê duyê min re were virake. Û seyatu min ba'dî enbiya kezebe. Ku min el xaric min el xaric Tamam hadi. يأتون إليكم لابسين ثياب الحملان ولكنه من الداخل ذئاب خالص فشمارة هاول دو شمارة هاول دو ku enbiyayê pêxemberê di virekekê werin ji derve de gelebiyê spî xwe kirine pir xweş tên xiyan ama jê dibe mîne لابسين ثياب الحملان هر بحث که چی یعنی کنجه پاک کنجه سپی ona pak dibe evne darin cenetê خلاص سبحان الله ونه بان dikin سبحان الله û paşê jî ji çi camiye tên der ya şimikê gene diye dizîne ya vî kun çi kirine bes dibe jê çi de jî tobîtin pirek miletî me yê wanokî ye in tu lê din re çixwayekî rind e û her sekê û çiçik çi jî here ser te denkê here çitkî pîs bi te re bike tim xita te çêkê te di kûr dikê werkê yanî ser nîvî milet te wê li me heta nika nebîne dewlet û ne bi dewlet bin îza wî netên mesîh ev e. Erê erê. Wek Siûdiyê. Siûdiye Siûdiye ser yekî xwe bûye mesîhî û newrinî ela kir. Tamam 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 tamam. آخر سؤالك بس كم كاك جوان وأكيد دوم زتن. نكو جمت بالنسبة لك چما يعني از كافرم و از كام كو ومسيح كم تشوكي وسر في في ديانتي سر مسلمان يعني واد اكيد سر ديانتي مسلمان اكيد دوامكم لان از انسان كي اجي حازكم ومن عقيدة يعني كريس اريخو هافو راكد غريا از نب مسيح ده كده غري جامن من كريس اريخو يعني يعني اونجق مسيح ده وجه نازع من كيف از خدام يعني تقون سر مسيحة نو نو طبعا هو قاعد ما خو بي بكم تقون سر جندي تكونش مر تبى مرنه خو كونه. دعوة كده اوكي شوش تفهم كر انا قصدي من دو خو كونه. برخ كي بعلمي دوكات لان دونك تشغل دوكاتي تاكو دوكات. مسيح جورا جعزمن صار عرضه وجم وفتلي شو عزمن. بل دوي بل دوي خالكي وانه مسلمون بباوخه بانجيل خي ودي سؤال كشه نكوني مثلا. نا نا کسی اجبار ناکه. مسیح حس کرنه. وکی مختار گوتی خوده دید. حوا شاش کر. هین وی هات جم. حوا گوت گوش نسلی تا یکی کوره و یکی پیل سری شیطانه. یعنی یکی مسئله حل که. یعنی خدا هین هاتی وانو کی دیگه خدای جمع هانه دلی خوب رحمه. حس کرنه دخوازه. ای جمع تنه وانه تنو کنه فهم که. فهم بتارا گوت. فهم بتارا گوت. تا گوت اذا مسیح هات از پیام کم تب مرنه خو کنه تنو کنه. ما طبعا. تمام داخل ومسؤول شو كتاب دوكاتنا دیار نکار رساله مسیح گیشته تا مسیح ناس کریه وش چی کریه رفت که و که ملگوری انجیلش تارا اول دا مسیح کیو چیه و که مخلصی تا تنه دینی تا تا خلص نکه دین جام خدا تنانه مسیحیه ایمانه بس حياة أبدية. دين جماعي اشتك جماعي ديني مسلمان ده إذا تا كتابه كامل القرآن ده حافظ نكي نوم اشتهر كتاب كإنجيل أو توراة بخينه جماعة بو نت حافظ كنت افشت العقل افشت الكمبيوتر عقلي مع كمبيوتر. وارد حزار پلکی. چقدر پلک قرآن؟ 800 پلک هزار پلک چقدر 500 پلک؟ 500 تدري ما دغري جاوب. 500 پلک چتل سريع اك الغويب حافظ که. چتل سريع مش خرب هذا كان. حديث ده. بس عثمان بن عفان الركعات كده قرآن كامل ختم كر. أبدا حديث. بن عفان أو بخو معفن يعني چه داره؟ يعني چه درجه؟ طيب جوان نكو سؤالك سؤالك من جمتها آخر سؤال طبعا بلا ضد. شباب جانا شباب جينا كرة سكينة كدارين طبعا مع احترامي للجميع وكده بين. نكو شور كتاب ادخوزم كتاب إيه دو كتسر مسيح. حتى نكو هاي نو. إيه دو كتسر سيدنا المسيح. کتاب دو نکاتن سر گنده. گنده گو خودت مده گنده گو خودت مده و کوری بارو دکه. مسیح كده كتاب ده كتاب كده ذكرنا؟ تلاميذ وناس موثوقين من عند الرب. تلاميذات گندنا رسولات گنده yazmış کرن بس. چور کتاب ذكرنا؟ چور انجیل هر هر تلمیذی که انجیل yazmış کرن رسائل هانا پاولوس yazmış کرنه. طيب خوش. تمام كاكي جوان سعادة خوش ومع احترامي لك. السلام عليكم. سلامات. سلامات سلامات. سلامات سلامات. سلامات. سلامات سلامات. كو كوميدي مضحك. تعرف طيب دار ألو. هراتي اشتي شو جوان؟ رندا شيتاتشو والله الحمد لله. خدي ادار كاتم بس هكا شورك بكم ناچري ديني مسيح كم ونا مسلمانا. بس يعني جوري اما زنبينا وهولد ما مسيح برن يعني نكون بس مفهم ناكري جون يعني هدفي تشيا. هدفي من خدا پشتی مرنه ببینه. لو تمام. نكو تسر ديني خو وكيد بين كاس اجبار نوكي وعلاقي كاسكي بتاعتنا. امنا خدينا وامنا بيخمباري شي ما بكاسكي بتاعتنا. تظن ايمانيتا بشواري ايمانيتا بشواري نكو شورك شورك عربي هاي دبي إذا الديانة ما اجتمعت الأخلاق تجتمع الإنسانية بتجتمع. نكو تسر ديني خو سرسري من وكتبين تزور كاس. از لا ديني من بتشتم با مذاق. جون تتمي دارد كابي تشري دينو دك وقفتني تشري بيت ازوني الدين تنا جام خده. خداش دبا بعد رفناكم ممكن نتج مسيح حظك نتج ديني خو حظك وتسر ديني خو من ادينا من ادينا من ادينا لو تشبه تو أكيد بين قناعاتك تاهايا وهدفك تاهاي نوايا. Muxtar hedefî xwe ewil da û te piştî mirinê jam Xwedê bibînim û Mesîh te xilas kir. Tu îmanê xwe bi Mesîh bike tu cehenimê nabînî. Te serî xwe qiş kir, te mesela vir da wî da pê çand û tê veda, Xwedê jê kê te ana bike û te tê vedê. Ha va wechet nazarî te ne weye? Na na kitab wa dibe. Tamam kitab wa dibe. Tiq noko noko gelê ciwan em nikanin ser xwe vira bikin. Em noko giştine qirnekî 2024 yanê irtiq cahil namane lo te zanî. Yanê ne hewcî lo hind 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 hezar diyanet heye. Yanê wekî dibên Şî me diyanet tune. Ê temo tu ser tu bi novî Mesîh den dikê. Mesîh ne dîn e. Mesîh got hatim heyetek ecer bû edim. Ez nehatim dîn çêkim. Ê tu încî încîl çi ye lê? Încîl el-xeber el-sar, el-xeber el-mufrih. Erê tu tu fitilî esos tu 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 dînê dînê Mesîhî ya îtîba dikê. Ne dîn e. Ku ne dîn e. Mesîh hat hat got çi? Ku ez hatim heyetek ecer bû edim. Ya çû Mesîh fehm kir ji kitobî Încîl nayê. Mesîh telemîzê digên de yezmiş kirin. Piştî mirinê Mesîh bi heft sala hat yezmiş kirin. Temam. Ne eqîde û merûf e. Eqîde ne dîn e. Lo merûf e lê no dînê Mesîhî yo. Novûdeng e lê no. Dînê Mesîhî yo. Îşî me Diyanet e diyanet e. Çi? Tu wek tu wek dizanî çû den dike. Tu dibê dîn tune ye em mulhîd im. Û tu novî Mesîh den dike. Na xwe dibim dîn tune. المسيح حياة جديدة المسيح تسامح ومغفرة لا حياة الأبدية کو مسیح li ku der got hatime dîn çê got Mesîh got ez hatime melayîkê bi xwe bi Yûsef re gotin çi got Mesîh te navî gende Yesû lêke hawkê heqê gunehê milet bide û Xwedê kê gende rake bes. Xoş. Nogo te gende. Na xwedî gende diyana çêke dîn tune cam Xwedê yekî tanê hebe êdin gîkan cehnimê. Xoş te vê tiştî qenaet kirî û tu însanekî wekî dibên tu zirarê keskî naxwazî ne weye? Em tebşîr dikin, em rêkê xelasê pişê we dikin. Wî wa qebîl kir xelas hûn xilas dibin. Wa qebîl nekir. Ya ciwan tu noko gilê ê min gilê ene mesele tu noko vê tişt no dike tu wek fitnê çêdike tu. Fitne çi fitne çi çi bî axo kurmanc im û ez rêkê xwedê dixurim pişê mila dikim. Yekê Tam kê were tam kê. Naxwaze tam kê mala qe tam neke. Keş te xwestî. Sûr tam kê xweş. Keş te xwestî. O gilê yogo gilê hevolê dime Mesîh hene. Wallah lazîm exlaqî Mesîhî yo merûf in. Min çi kirî? Xeber te ra kirim. Tecrübîstî tecrübîstî Mesîhekî yekî kuştî. Tecrübîstî Mesîhekî zirarê kuştî kirî. Yani şivanî genco baqil e. Xoş hey te bi devî xwe wekû. Ê mane heta Mesîh bi xwe yanî pir Mesîh hene qebîl nakin tu tiştî didike. Min çi kirî? Tu fitno dike. Fitne çi ye? Tu tûro dike am tom. Tamam hir û tu dînekî hez nake. Mesela. Awil de. Te tiştek awil de ku dê ji min re meseleyeke ev awil de. No ez ji kî çax de leyfî te mutaba dikim. Tu çêr. Tane awil de. Berî vê berî vê berî vê jinkekî tar derket navî xwe zêtûn e Efrîn lo. Hê. Yanî gilê diyanetê dîn olîkî gi tiştî dîn olîkî yanî qe nebê te jinikê îhtîram nekir ji te meztir e û ji wekî dibên em miletê Efrîn û kêm e yek e. Ma ez çi bikim îza ehadîse digende û kitabê gende Qur'ane gendî ewre derdixin. Tamam ewre derxistî. Ewre. Zirarê te kirî. Gende helal in. Mêrik vê re xew kin bi pere. Tamam tamam. Muşkila tune ye. Ha yönejin ke dikin çi? Dikin nokta nokta nokta. Nokta Yönejin ke wana dike. Kitab gendi wana tînê de. Fedmê tu me ke îstî min bê te No min nekir îstî te bes bes suolê min hev tişto zirarê bi te kirî. Ez dixwazim hewa heqîqetê nas bikim. Ez naxwazim hewa di wehm de biişe. Hewa ho cem te ji te re got heqîqetê min re hewl de. Tu zanî çi kes bi te re derê derdikeve. Îha ca min eke heqîqetê bibîse bes. Derdikevin ser û der dibê nûciwan şora meke. Am tam çêrê diyaneto meke. Na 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 dînî te çi ye la daxil ke? Xwedê ê min ê min dîn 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 olî kê ê min bi qenaetî min insan diyanetê dilî xwe de dê. Tamam ser dîna de meke. Ok ser dîna de meke şî te Ne ser dîna de dikim heta ro dibêm enu Na na şî te diyaneta te ne tî şî xwe ser. No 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 ji min fehm kir qesdî min çi ye. Na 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 rêkê nadim te di vir de. Tu dibê şî min dîn tune û tu ji min de tê dibezin û piştê dîna Heta ro dibêm enu em ji Efrîn in enu ti îşî te bi xelkê tune ye. Îşî me bi giyo heye. Îşî me î hat ka cem leyvê hat 20 hat derke gist eke nîqaş ke îşî me bi hevde heye. Bes. Ciwan hevû fitnê ye. Tu fitnê dikî. Yani fitne dikim tê xwe derkev tê xwe birev her xwe ji fitnê xelas fitnê me jî anu milet cavde hez ke bi rêkê Mesîh Mesîh li anu mezdarî hez kirinê bes û te xwe Walla gelê min çi xwe Mesîh dîtine ji Xwedê ditirsin û wekî dibên ser dînê xwe bes Mesîh hevdê îhtîram dikim û tu rind zanî li Sûriyê Eşûrî Siryonî lo Îzîdî mişekel tê dayê merûk merûk me negotî walla dînê te çi ye me tedexul keskî nebîye xêr e. Mesîhî Ûrin li dewletê xwe bibine Mesîhî ne. Ûrin bibe were Încîlê bixwîne. Ûrin te re be Mesîh Xwedê ye. Ûrin ve çi tê ez Aslan kes nizane nizane xêr e. Kes nizane lano Îslam be zimanî gendiya qut kirî. Wî niwa bin em ê bikujin. Ku Eşûrî wan li Iraqê de xwe kir. Eşûrî li Iraqê man gî revîn çîn giştin Ewropa. Kes nikane di nav wan de biîşe. Hero qîza gende îxtîsab kirine. Hero jina gende birine. Hero dihatine ji em gende milkî te milkî me ye te kafêr e. Îzetinetê dînî me. Wana kî ye? Êzîdî çû vî şer jî kirin. Xêr e lano nêtin dînî gendiyoyî erebo. Yak ême neçir vê tiştî dikim. Ême qezmê çi ye? Na na. Ji min fehm kir qezdî min çi ye. Ez te re dibêm her kes ser dînê xwe çi çi îbadet dike şolê çêlê îbadet dike. Îşî te bi dîn tine ser kesî de meke. Tu fitna dike. Tu fitna Îşî dike. te bi dîn tine te got îşî min bi dîn tine fe îşî te rast bi dîn Na tine. tu fitna dike û tu hicûm dike dînê xelkê. Bes em nîqaş nakin hana xelas. Tu diravê. Gelê bes ez te dixwazim. Tokef bes tokef. Ono îşî me nameşê. Îşî me ono nameşê bi min re dibe ez ê xwe ew min peza xwe kem vê ew ê bikujin. Lawatî bi min re dibe îşî min bi dîn tine ye ê îşî min bes bi Xwedê heye. Taybî îşî te bi Xwedê heye manê çi tu piştî dîna digirê. Em kê vê fehm kin. Hûn giştik bi xêr hatine cemaetê Facebook, YouTube hûn giştik bi xêr hatine. Muşareke kin û like bi ser live din. Wanokî yanî îşî te bi dîn tine ye. Îşî te bi dîn tine ye. Tu dibê îşî me bi Xwedê heye. Manê çi tu kê piştî dîn bigirê? Manê çi? Manê çi? Manê çi? Manê çi? خيرة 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 مرحبا جوان يسعد مساك بحترمك لأنك كردي من دم آه، ما بتعرف من أي دين وزنزي آه نزل معك الطرب مش خلاص خو بقر وي تعليق كريه دي يوت دي اوكي كم آه كده ارخينا شيخ تنان شيخ شيخك ملورم جوجة تسلبن كم اوفي دارخن ويقول دي كلامك كله غلط Dem baş bira Ciwan. Başim te çawa yî? Elhamdulillah. Silav û rêz te re ji guhdarê te re. Te dî Ciwan wê roya derketim min dixwest te re mineqeşe bikim ser meselê çend ayet di Încîlê de hene behsê qetil û dero dikin. Ca min ew ê ew ê yanî mikrofona min saede negirt zanî qut bî û çû û hat. Okey okey. Yanî te Încîl xwendiye? Ha taban min xwendiye. Ta Încîl yanî te nîzamî xwendiye yanî û sualê te hene. Ez pêş te kim bes mesele min ne Încîl tenê. Ê min berê sê salan min Încîl xwendiye. Te zanî ciwan. Îşî te tene tu ça xwendiye nika tu rotî ja min te dibe ayet nehene honokî ne fe sualê min ji te re te yanî te Încîl xwendiye te nas xwendiye û sualê te ser ayetê heye. Edet. Pirsê min ser heye bes hero te te bi tûnekê di te mijar te bi rêve dibe. Tu zanî tu mijarê çû dikê? Te mesela te dibê em mesela xelkê Efrîn em gî misilman in Xwedê we manê li me hatî xezebê û Efrîn îhtîlal dagir bî. Bes ev tişta ne wenokî ye. Niha mesela. Min fehm nekir, min fehm nekir ji te min negotî. Te got em em Efrîn çima em misilman in te dî a birakê we îslam hatin Yani hûn îhtîlal kirin, hatin pê serê wenan, hatin hûn kuştin. Na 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 genim û çi tev ev dimeke deqokê tê sûretê Tewbe 20 neha ji em xwe veke bixwîne tara dibê min Berê berê min zibala gî xwe berê min zibala E tamam tamam bes kin jam xwe de tişta min ve mezelqîn te bi zûre şûr kirin Müslüman deqokê Sureta binala Te got birakê me Müslüman Ez deqokê frênê bigir frênê bigir em hona nikarin nîqoş kin. Gereng. Şî ma no maşê. Em kê nîqoş kin, em kê dûxire bi hev dira nîqoş kin. Ti kê di wir re deng kê, a kê di wir re deng kim û gum û gum û gum wane ti ne. Ti deng ke ez ê devî xwe bigirim û te deng kir û za min deng kir tê xwe tişkê bisekin heta xilas dikim. Bi min de ez ê bi te dim wanokî. Bes a kê em ti kê deng kim, a kê deng kim gum gum em tiştekî fehm nakin. Tamam. Eh, ma bi jî taro got. Surete Tawbe 20 niha tara dibe me wên bi zûre şûr kirin Misliman. Wana kî. Ebtar nabêm vir, ebtar nabêm newenkî. Halos, mêtim mabê Ebtar nekutîne we. Halos, tu xizmetcî, tu kî tu dewletê te dixwaze. Tayib naka mesela misal em warin giştik em bibin em bibin mesîhî û em giştik Yahwe mutebaa kin. Tamam em kirmanc giştik. Em dîsa nabin xizmetcî birayê te vê. No. Xêr e sebeb? Mesîh dibe. Î miqabîl ke çi dibe? Heyatel ebedîye dibe. Tayib tu kone masdarekî ji min re îne. Tu kone masdarekî ji min re îne derveyê Încîlê ino vê şûra. Tu kone ji min re tekîd ke 100% ino vê gotinê naka tu dê tu hewl didê tu kone masdarekî xîr Încîlê ji min re îne tu kone ji min re tekîd ke ino vê gotina gotinê Xwedê ne tu kone we bibê. Tu kone? Ino tiştekî ji derveyê Încîlê ji te re hînem ino. Îspat dike delîlekî ji min re derveyê Încîlê hîne ino evna bilfiil Încîl peyvê Xwedê ne. Yanî Încîl bi xwe ser xwe deng dike, Quran bi xwe ser xwe deng dike dibê em peyvê Xwedê ne. Bes em delîlekî dixwazin. Nay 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 bes kin. Ekonom ji ku ji te re kitabê Enbiyaê ê Yahûdî ji te re vekim û ji te re nubûeto derxînim ino dibê Mesîh kê piştî hezar salî di were. Weke ji te re paşê kitabê Încîl vekim ê Mesîh li te mînim wek kî hevin. Mesîh ê Quranê ê Quranê nubûet cem gêne tune ne. Miletî misliman nizane bila nubûet çi ye. Nizane. Yani kitab dibe e doxrim ê dingî şaş. Ê me ne wan e. Ez te re Tewratê hînim. Kitabê ji ê Încîlê kevintir. Ez te re Zabûr hînim. Ji ku derê dixwaze ca mişkila tune. Erê Zabûr, Încîl, Tewrat giştik di nefs di Încîlikê de kum ev dikirine. Ne wan kî. Na na nefs Încîlikê de ye ha. Nizane. Na na Ehdê Kevin û Ecar ne giştik tev ev dikirin nako. Nay nay gî ne tev ev dê ha. Încîl Încîl Cedîd Încîl Cedîd yani ne gî tev ev di. Çi qanûn sane gî hînana. Nay tu nizanî. Kijan tê de tune ye te di vê Încîlê naka ez ser dan dikim Încîl Cedîd çi tê de tune ye? Ka ji min re hal dikonê kijan ayeta tê de tune ye û kijan ehda tê de tune ye? Dikonê ji min re hal dê? Tê dibê tê de tune ye. Bes ka ji min re hal di kijan ehda tê de tune ye? Hewl nadim lano tu nizanî hewl dim dike xwe bi enterkê nika dike tiştekî xwe te bigire û hicûm bike ev ê zanim. Na ne were kî ya ciwan ez te re dibêm. Ta got min xwendî û min hana kirî de kiş te daxim tu hîn vê nizanê tu nizanê ehdil cedîd çi tê de ye tu nizanî kevin çi tê de ye tu nizanê tu nizanê tu nizanê tu hatî am tam hicûm dikê. Rind e bes esas tu zanê ino wextê tu min re tu bibê yanî yehûdî bi xwe çiqas enbîya hatin giştik yehûdî bîn û evna giştik dibên Încîl û Zabûr û Tewrat her yek ê ehdê Mûsa û Îsa û dera ev giştik peyvê Xwedê ne yanî Xwedê rîselê Xwedê ne bil mane yanî. Rîsale Xwedê heta cem Mesîh hat. Mesîh hat heqê guneha da ser salîbê Rûsya rabî û rîsalê temam bî xilas mesele. Û ta Xwedê tu Quranê nebî din ereb neşandin. Xwedê tu kitab din erebî neşandin. Xilas tu newenokî. Tayeb okey bes em kirmanc em giştik ne misilman ne û em giştik ne mesîhî ne. Em kirmanc nîvî me bilexes xelkê Efrîn nîvî gêndiya elmanî ye, nîvî gêndiya ledînî ye, nîvî gêndiya milhid e. Fe nameşê tu bibê wela hûn çima misilman ne cuma ge em misilman bin em mesîhî bin te got bidinî jî bi xwe got. Te got seke eşûrî û keldanî û siryanî nefs em jî em ke kurd kurdî Sûriyê bi şekil am Em ke nefs duê merhelê re derbas bin, gi çem mesîhî bin, gi çem milhid bin, gi çem yanî mesîh me xilas nake, me qusîrê av ke. Wextê hûn di di Kanî mesela kanî delîl min de Mesîh te xilas nake. Te delîl min de mesîh ke min xilas ke. Na te ew got tike min de yala dê he. Tamam okey. Na tike de min de. Te got Mesîh me xilas nake dê yala ka min de dê. Ema ema nabim em Na nabim na na te got Mesîh te we xilas nake ka delîl min de yala. Te ka tu delîl min de mesîh ke min xilas ke. Te min de te tiştek hewl da. Te tiştek hewl da tike ne ka min de. Ya ciwan. Ya ciwan. Ez nabim. Bes Na na na. Te min re got Mesîh we xilas nake. Ka dê delîl min de Mesîh me xilas nake. Ji kitabê min jî. Yala dê. Okey. Bes ê min em nabim hevalê Xwedê me û Xwedê min re dikelimê bi şekil mubaşer. Na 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 we tiştî bi dinya lêkê. Bixwe menfûş û berdîşî bû. Ji wê tiştî bi dinya lêkî. Te got Mesîh we xilas nake, we der nake. Ka dê delîl min de. Yala. Eke delîl ji te re ji ku înim? Delîlekê ji ku îne? Bes şatê re hicûm ke û bê tu şaş û Mesîh we xilas nake. Bes şatê re ji vê şûr nare û nexwendî û Na na. Xwedê te biwafiqîne ya û hevalê te bê. Na Xwedê te ke Xwedê te nas nakim kî ye. Na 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 tu Xwedê te. Ez ledînî me ledînî me ya ciwan ez ledînî. Te xweş goodbye see you. Mesela tamam bî. Ku delîl de delîlî min tune ye. Bes ez şatê rim bibim tu şaş û tu şaş û tu şaş û ez doxrim im. Bes şatê rim ji wê tiştî re. Tolya bedînî min jî tune ye. Ê xilas xwe mek vê mesela no. Yî. Milet cimatê di layvê de ecele hezir mekin. Çanda xwe tane bigên diyodin. İbade illa iza xeber be wê doxê yak pênc daxwe lêxînin la re pênc daxwe tim heskut be. Tayeb kam vî darxînin. Muşareka kin layvê, layke ser layvê din û saeta wa xweşî kitabên cîl dixwaze reqem di duyê mişke û jûr mutabaa lêxin û ê Facebook, YouTube wîn kanin li ser Messenger, Instagram ji min re yazikin be wîn kitabê dixwazin der ez ê kitabê bi we gînim. Ok, î kitabê Încîl dixwaze heva bi kirmancî ye, ê min e heva. Ez ê ji we re ê erebê bişînim malûm wîn kanibin bixwînin. Ok, daxwe ke. Efrînî hinê mutabeê di we ji we re biftilînim. Xas mila jam we vekirî be. Ok, jam we mila xas vekirî be. Navî xwe kiniye mewqeê xwe ve bişînin. Hevnê li Ewropa li Amerîka rê niştine. Ê li dewletê Îslama navî dewletê xwe tenê ji min re dimişkin û mentiqê ve û ez ê bi we re xwarikim. Okey, okey, kam yekî din derxin. Eva tune. Taliqat ê Facebook kes tune. Okey. Xêr hatî. Çav baş. Çav baş, çav baş. Çi dike birê ciwan? Pirs nakim. Tu çi dike, çi nake? Sabê Xwedê ji ser razî be. Em kê çikê denkin bes ne me daxe yanî çikê ihtiramê bigire. Na îza te kete wîn wisan û wîn wisan û delîlê te tine wana Na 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 Tala me delîl cem te heye tu tu me me dev me digirî ku delîl cem te tune bê bes tu ser terîqê kîtaba werî milet Em jî kan çi kitabê vekin em em ê wala delîlê me di kitabê de. Kê delîlê kî nê kê delîla erd li waqe bîne. Daxa ev war peyveke dikim delîlê me hazir e. Bes wîn ke bin duk ake hı. Tamam ez kê di şura bikim dakevim. Di şura o taxı di şura. Yani na na yani ez kê çikî şure bikim û dakevim. Ez kê bi xwe dakevim. Ne dakevim da. Elekit leyve de tamam buyurun. Kek ciwan. Okey buyurun. Ha Ez sonekî xwendî me tamam. Ne yani ez xwendî me yani insanî xwendî tu zanî aqilê xwe çikî vekirê. Aqil te vekirî ye? Erê ez ez talibê hendesê me. Ez hendesê dixwînim. Tamam baş e wevê. Erê wala. Bistînin. Erê. Axir axir merhalê em gîştnekê birayê me diyanet gîşkê mistanaan. Diyanet gişkî mistenan. Eqwamna eqwamna pir û pir û pir û pir kevin da mutetewir berî me hebûn em însan însan wana însan çêkirî em însan heqil tecarub bi nisbê ji wan re ne. Ewna ji xwe re yanî meraqib dikin ka binê em digine çi merhele. Her ku însan digê merhelakî tetewirî zêde zêde însên fermi dikin. Ey bi mene însên pak dikin qewmekî cahilekî nî çêdike. Ji xwe re însana Ew dibin tehekum dibin. Te fehm kir şto? Yani niha va ehramatê Misir, va ehramatê Meksîk, va ehramatê li Sînê vana gî berê taqa naviyê bû vana. Vana berê gişkî qewmekî mutehedir mutehedir eşkalê wan e nebêlê ye bes wana wana diyanet çêkirine. Wexta wexta ku guna Mesîh da, guna Mes dinya wexta dînê Mesîh esis kirin dî ku alem teqrîben gî mutehid bû fikriyan ser dînê Mesîh bû rabû diyantê Îsa Îslam daxistin got ke dakeve û kîtab esis kirin sebî tim milet yaxî hev dikeve sebî tim milet hurûbat ortê wan çêbe sebî negre tim merhele tim wan ji xwe re bînê gêjan ser dinê îş bibin. Tamam. Eve çi berê zanim. A xwe ne dînî me ez bi dîn îtîraf nakim. Tu min re ser dîn den dike. Tu çile çira Încîl ji pêş min le dike wextê werga. Încîl çi ye? Lê va kitabê cem te çi ne gişkî? Încîl çi ye? Va kitabê cem te tu wez'e dikî çi kitab in? Kitabê Încîl e. Erê erê birê min niha tu davê Îslamê binê ez xwe Îslamê îtîraf nakim tamam. Ayşê me bi Îslamê tine tine. Ev tarbi kitabê Încîl e. Na na tema erê erê tema te şora nabêjî İslamê tu dibêjî şerjê dikin û wa dikin û wa dikin û wa Ew dibê, ew wila dibêjin, ne ez wila Erê dibêjim. erê tamam tu jî dibêjî dînê Mesîh meselen dînekî jê paktir em bêjin ne? Na min ew tu dînekî jê paktir e. Pak gemar tune. Lê esasî esasî kitabê te çi ye yanî bes fikrê min gîne? Esasê Mesîh Mesîh hatî milet xilas kê. Mesîh hatî. Xwe fîda bide ji ber te ve. Ji bo tu cehnimê nebînê. Erê yanî niha Mesîh dînek e yanî. Mesîh tenê xelaskar e. Bes. Ê erê va Mesîh çi ye? Dîn e çi ye? Dîn e. Mesîh heyatil ebedîye ye. Ciyana ebedî ye. Bes. Mesîh ku hate min ciyaneke nû bû Bes. Teyb teyb niha ku tu werî esasî îslamê exlaq exlaqê bes nizo bi îstimal bikirana. Bi şeklekî pîs îstimal kirin. Tebî Zenebê çi mêre Sofîya kuşt û û Sofîya roja didiye îxtîsab kir. Ummetê wî ke çi jê derê? Kanî exlaq? Exlaqê wî Erê erê anha anha Yahûdî misilman misilmana pak nakin. He? Kî pişt Yahûdiya de Mesîhî dûr xêrê na. Ma şîma bi Yahûdiya tune em Yahûdiya re ji dibe hûn kê caran. Erê erê kî pişt Yahûdiya de ne Mesîhî ne. Şîma bon pişt wan tune em kî Erê erê ê hane pişt dide Yahûdiya ne gî ne gî Încîl xwendine. Na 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 kes Mesîh dibe ji hev hez kin dijminê xwe dîsa hez kin baweriya xwe bi me bi me bikin Heya mirinê xwe dûyî me bimeşin ji bo wî min bibînin. Lano dibe î heya taliyê dûyî me bimeşê ê me bibîne piştî mirinê. Tu dûyî Mesîh nemeşê heya mirinê tu here cehnimê. Erê bavê min niha bine bine va vê hane destek didine milet xeya em bêjin Filistîn bê dînin em nabê misilman bê dînin însan ne bê dînin le dînin. Yahûdî wana pak nakin, yanî wan pak kir ji erdê. Ê piştî Yahûdiya kî ne ma ne ê Încîl xwendine, ne ê ser esasê Încîlê ne. Ew na jî yanî dike wan wan û misilmana te dawekî kî ye. Va ji va ji vî ne çêtir e, va ji vî ne çêtir e. Yanî pir ew Încîl meke heq, bila esas ne dînekî heq e yanî. Tamam ne heq e dê yala ji min re îsbat ke. Mustana'a Mustana'a keke min. Ka min de delîl ka min ku derê mustana'a ka min de. La mustana'a heta na asara derdixine emrê emrê heta na asara ji bin erdê derxine emrê asara 4 milyon e. Kitabê min de kaş kitabê min de Încîl şaş e. Mesîh ne heq e yala dê. Ê bavê min na wexta Încîl da ketî tu wî gundî de hazir bûyî. Ka te min de. Erê erê. Kitab şaş e. Ê tamam tiştê me bi çavê xwe nede ez nika mîna bikim. Ê tamam ê tu xêr dê min şaş derdixê. Çima ê te çi? Tira ma ma Îsa hat de hat kîtab dane te gol kurmanca bela kin. Okey baweriyê te çi ye la biskin? Baweriyê te çi ye? Ez ti ti dîna bawer nabim. Ê tu bi çi bawer dikê? Ne Xwedê ne pêxember e vana gî mistan em bavê min. Xwedê jî tu bawer nakê. Na na na. Na. Ê tu bi mirinê xwe zanê? Kî ez? Ha? Na na kes mirinê xwe nizane. Bes em ser em ser esasî em ser esasî tecarubê eqwamna mitehedir em çêbûne. Mesîh kê te bikuje. Mesîh kê te bikuje û tu pê nikanê. Û tu û tu û tu dibêjê Mesîh neheq e. Ka ku kane bira werin bikuje ma kesî wî girtiye. Emrê te bî 80 û tu kê bimire xelas yekê te bikuje. Erê erê ma kesî wî girtiye bira werin bikuje. Yekê te bikuje bes te bes Ê emrê bavê te min ha yekî be emrê te kê xelas be. Ciwan ciwan Kane kek bimirinê xwe kane be bes. Tu razî Ciwan ne razî nebo. Birê min ciwan niha ku yekî bikuje û tu pê nikanê. Em em vegerine ser merselê em bêjin mesela te îro. Vegerin mutala me te mulhid e û tu bi Mesîh jî nikane û tu Mesîh virek derdixe ê na me xilas nîqaşê me xelis. Na na ez kê bes mîsalekî te dime em bêjin niha te meşruekî dikanekî xwe çêkir em bê dikanekî ew ê. Ê me heyat el ebediyê me bir dîkan ne gerekê min in saet xweş. Mîsal yanî te ew nakê. Zor spas zor spas. Ê me heyat el ebediyê me bir dîkan zeman der ne gerekê min e jin va. Erê. Tala me tu bi tu dibe mulhid im û tu bi Mesîh nikanê û hîn tu di ser dibe Mesîh virre û tu bi mirinê xwe jî nikanê ê Mesîh ke te bikujê û tu dibe gende virrekê tayê bi mirinê xwe kanibe tu bi mirinê xwe jî nikanê ê xelas cî xwe de kut rûne tu ne mulhid e kî çax te got bi mirinê xwe kanim e kanim ji Mesîh dirêjtir biîşim wê dixê xelas yanî em dibên Mesîh Xwedê îza dikan ji Xwedê dirêjtir biîşe ya qan sergende biîşe baş e. Em bên teke Xwedê xêr mehdûd e yanî bi bi tilyar ji tilyar sala do heye. Fe tu kanê wana biîşe okey. Tu nikanê xelas tu nikanê cî xwe de be. Tayê. Hinek aw gerekê min. Zeytûnê. Kederê de qêrekê no no. Kokiyayî na o kes yekî. Silav silav rêz ciwan. Silav û rêz tu bi xêr hatî. Serçava çi dikê halê te çi? Baş î? Ez jî bi te re deng dikim, bi te re diştexelim. Serçava ez zanim tu min re deng dikî, em halê te dipirsin, ez ji te nayêm tu çi dikî? Ha halî me trên û vê xelê, bîr e. Xweş. Tiştê yekê te çikî berê bi xortek li vir bû berî min, te jê re got Mesîh kê te bikuje ku emrê te bê heyştê ne? Na, min got te bi mirine xwe kane? Got na. Em got Mesîh kê te bikuje û tu dibêjî Mesîh ne heq e û te got Mesîh ne heq e fek dibe tu bi Mesîh kane bê û Mesîh jî Xwedê ye yekê wî bikuje. Emrê wî bi heftê heştê nû dibe yekê bikuje. Ê kê kînga wî bikuje? Xwedê heye, Xwedê heye yekê Ez delîlê ez delîlekî dixwazim kê kînga wî bikuje. Na, ez na Xwedê min tarim yekê te kî çax bikuje wî kî çax bikuje Xwedê ne kompîter e li gorî oxlî we. E tamam kînga yanî gor gora qafî te ez te re gor gor te. Me kane bibim îhtîmaliyê te na 80 90 sal ya 70 sal. 80 qusirê me nere em gişkî zanin emrî me 80 yan kî giştî. Erê mirin heye kî kê te bikuje? Mirin heye. Aha mirin heye bes kes nikane te bikuje. Na na. Kê te nekuje. Ku emrî te xelas bû dike bimirê. Na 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 emrî te kê xelas bû dike bimirê. De biskin ley em çi dibêjin? Em çi dibêjin? Tu çi dibêjî? Em çi dib Eywa çi dibêjin? Te Te- mesela fehm nekir û tu bes kêro het me çi te hücum me dike aleyhum ya rical. Ama te aleyhum ya rical dike. Wana tune. Em dibêjin Mesîh Xwedê ye. Û Mesîh ke her însanekî bikuje. Emrê wî 80 90 sal. Û Eger 80 me 90 qebûl kir Mesîh wî namirin. Wî ne bimirin ser erdê lê ama wî ne piştî mirin em bi Mesîh re bin. Bes. Bes mêtin me bêjin em mulhid in, Xwedê tune ye û nizam çi yek ê Mesîh Seke ez ne seke ez ne mulhid im. Ez ne misliman im. Tamam ji ber mulhid ve ez ne ez şer qala mislimana nakme. Hatime ser dinî Mesîh ji ser delîlekî dixwazime kê kînga bikujê. Tamam mı vat şaş te rast. Em nizanin Xwedê tenê zane. Xwedê tenê Xwedê tenê zane. Tamam. Binê ez ne misliman im. Ez ne mesîh im û ez şerê ne milhid im jî. Ey me ez kurd im zerdiştî me. Peva dînana ne misliman û ne ne mesîh dînê me ye. Ê me kurda hemiya. Ja min dîn tune ez Ne kurd dînê şeytan in. Mesîh ne ê me ye. Ne va niha va kitabê deste de dîsa ne ame ye. Ê ne ame ye Ne û Kur'an Zerdeştî hat Mesîh qebîl kir. Her ne pelkê Kur'an dikê ji Încîle bixwîne tê bibîne Tamam Zerdeştî here ya ji bibe Rojhilatê zerdeştî hatin here Mesîh bibe qebîl kirin. zerdeştî li pê kurdiya xwe keve paşê were qala Mesîh bike û kitabê wan bifiroşe. Ez te re tiştekî hewl didim. Berî bi 2000 sal Zerdeştî hat Mesîh qebûl kir. Încîle bixwîn te bibîne tê de Zerdeştiya wê ji Rojhilatê Ez hatin ez hatin Mesîh Încîlê qebûl naxwinim kir. min ne ez ez ne Quranê vedikim ne Încîlê vedikim. Niqava me ke her xelasê xwe me bi Zerdeştiyê te xelas nake ji cehenimê. Zerdeştiyê ber vê xwe ber rûyê dikin û ban Xwedê dikin. Cehenim tune. Bine tu qala cehenimê dikê. Va cehenim cem cem kê ye cem misliman e cehenim û cinet heye. Cem min cinet cem min kes neçû wê dinê ve negirê neftiliya. Ne cem min ne cinet heye ne cehenimî heye. Tamam ne ez şer dibêjim me ne cehenim heye û ne cinet heye. Binere Mesîh ji ezman hat ser erde û ji bo vegerê çi jûr. Nûfura Ana bqilkon. Ne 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 cinet û ne cehennemî heye. Va xurafat in Mislimana kire serê me da. Kire serê Kurdan. Kire serê Kurdan. Û tu çiqas binêre, binêre tu çiqas pê Telefonê te çi ye? Telefonê min iPhone jî û Samsung jî heye her dî. Kemîre xwe wa dêhe. Çima? Kemîre xwe wa dêhe lê E tamam çima? E tamam. Te got cehenem tune ye. Ez dixwazim tu tiştekî pîs bike û tu taswîr şaşê veke û te here ezmên û tu werê. Wanokî ji me re bisewirîn îza cehenem heye lê tune ye. Aha, ma kes çû wê dinê hate şer dibêjin. Binê tu xwe dibêjî. Çava dixwazin. Tu xwe dibêjî, tu xwe dibêjî, tu xwe dibêjî her Ke ez şer dibim kes neçû wê dinê nehatî. Hûn tu ji min re dibêjî kemîrê veke here wê dinê were. Tu veke na na tu dibê cehenem tune. Heta me ji min re bisewir. Erê cehenem tune kes neçû wê dinê nehat ku heta cehenemê pêş bike. Ne tu zeredeştî tiştê pîs. Tu berî vê 6 7 hezar sal her te her were. Tamam e ku tiştê pîs bikim ez bimirim ku herim û werim ne tiştekî pîs bikim. Na na tu ey tiştek dike. Bes min re her Teyb saet ez çi tiştî bikim Ez delîl dixwazim. Ê me axwe ez çi tiştî bikim ku ez herim werim. Teyb ji min re bê ez çi tiştî bikim ku Xwedê min bibê û ez bifikirim. Tu hana hana tu muxte. Te be min cî ta cehennemê. Tamam ez muxte em binêre ku tiştekî pîs. Ez min re her bisewrîn û were. Lano dînê te zerdeştî ye ê te xilas kir. Tamam ez ê şer herim bisewrînim werim. Tiştê pîs ku em ku tiştî seke tiştekî pîs. Ku em bikin kê Xwedê yan kê em herine wê dinê werin yan bê bimirin, Misliman vê yanê bêderek tişt kirin û ser serî qot kirin û pir tişt kirin wê ewana bimiran wê Xwedê tiştek li wir kiribû. Wê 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 bisewrîn û were tamam. Her bisewrîn û were bê Tamam, tamam, tamam. Li pê li pê Mesîh kevin wek dîna bin tim, pê Mesîh kevin, pê dînê xwe nekevin, pê Kurdiyê xwe nekevin. Hûn hemî ne Kurd in, ê pê seke seke î pê Misliman û dîna kevê ne Kurd e. Tamam? Bi xatirî te. Zerdeştiyê berta dielimîne tarê şûr xebera bê dil re bike. Nefs wekî mislimantiyê. Wek hev e. Ferqê we tune. Wîn edyan in e. Îslam bervî xwe ber kêvir dike, tu bervî xwe ber rûê dike. Hîndosî bervî xwe ber çêlê dike. Her yek bervî xwe ber tiştekî mueyen dike û ban Xwedê dike. Bes. Ferqê we tune. Û em kê dû Mesîh bimeşin wekî te gotî dû Mesîh bimeşin û xwe wekî dîna bikin. Mesîh dibe hez ke. Mesîh dibe çavê xwe bigir û bon Xwedê ke û te çi ji Xwedê xwest bi navî min ez ê bi te dim. Bes. Mesîh me re nabe herin berî xwe ber selîb bikin û bon Xwedê kin. Mesîh bi me re nabe berî xwe ber vê şîşî avê kin û bon Xwedê kin. Mesîh bi me re we nabe. Û tu dibe cehenim tune ye. Her ji min re seke cehenim tune lê heye. Her bisawirîn iPhoneê xwe bibe, iPhoneê wê mesîhiya çê kiriye. Her bibe bisawirîn û were. Ne çetine. Rihle ye. Tayib. Em gêsto derxin. Te ruh şuf. Ya xwe dibin cehenim heye. Min li hewa re sake. Şîma dîn tune, dîn bi me ve mezalxîna. Beratê. Ciwan şeva ciwan. Ez baş. Çawa tu baş î? Ez baş im, tu çawa yî? Ez jî Êzdî Sûriyê me. Ez jî Êzdî me. Taban ez tiştek ji te re bêjim hîro wextê eke tu min qebûl nake ez jî te qebûl nakim. Gerek em giyo qebûl bikin. Mesîh wextê Eger Xwedê dînê te qebûl nake, Fatikê Xwedê îhtîram ke, tike rêk dide ser. Taban taban îhtîramê Xwedê berî giyo ye heva. Îro wextê tu dibêjî Îsa, îro wextê tu dibêjî Îsa Xwedê ye, hewa ne Xwedê ye. Tê hewa Ibn Allah wextê wextê dibêjin. Xwedê ye, wextê dibêjî Kerem ke? Ibnullah çi ye? Ha? Ibnullah çi ye? Te got naka te got Îsa Xwedê ye. Okey çi bûye? Erê erê bes hîro ewa Ibn Allah em zanin. Ev zanim Ibn Allah min Încîl jî xwendiye. Baş e. Hîro min Încîl xwendî. Hîro wextê eke Mesîhîyo qebûl bikim gereke ez Îslama Yahûdiye kîjan diyanetê gerek qebûl bikim manê hew min qebûl bikim. Wextê Mesîh hat tebşîr kir tebşîr dike ke tiştekî tebşîr bike ke tiştekî denke manê xelkê qebûl bike bro. Ez mutebaat te dikim, îhtîram dikim. Bes hîro naka tu ser Êzdiyê ser Zerdeştiyo dibêje ew Êzdiyo tu dibêjê. Derin hone royê îbadet dikin. Kî ji te re got em royê îbadet dikin? Ber tu çima tu dertê ber roye û tu li me dikê? Na. Na ço ber royê? Kî ji te re gotiye ber royê? Kî ji te re gotiye ber royê? Em em duayê xwe em duayê xwe ber rohilat em dikin. Em duayê xwe duayê xwe dikê. Her însanekî duayekî xwe heye bro. Ez îro te îhtîram dikim, te teqdîr dikim birê ciwan. Îşî me pê tune ki dua te hene bes em bi çava dibînin Êzîdî Zeredeştî evno derdên ber rûê bervî xwe Na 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 ev şaş e. Ev şaş e. Ev çorê te ne doriye, te nediye kesî. Na na te Êzîdî nedîne. Na na îro te tu ji Efrînê tu çûyê cem kesî Êzîdî tu kesî Êzîdî nas dikir Efrîn. Ez pir nas dikim bi te dûr min Kî ji min re bêje kî ji min re bêje. Bervî xwe ber rûê dikin û ban xwe dikin. Kî li derê kî diçû ber royê. Gîdarin derdikevin balkûnê ber royê û li dua Erê em ban Xwedê dikin, em ban Xwedê dikin, banê babin wer tawusê melek dikin. Îmanê me bi bi Mesîh, inoka qiraetê ve Mesîhiya heye, bi Îslama jî heye, bi Yahûdî hene. Tam em banê Xwedê dikin, em vê re ne. Xwedê ja Xwedê ja em gende vê edda gî tune ne Êzîdî heye, ne Zerdeşt heye, ne Îslam heye, ne edînekî din jam Xwedê edyan kûk tune ne. Xwe rehet mekin bi min re. Edyan jam Xwedê tune ne. Jam Xwedê Feqet Mesîh heye. Mesîh şand ser erdê, heqê gunehê milet dan û ji cam ve Mesîh rakir ezman. Heva tenê heye. Edyan tune li cem Xwedê. Bes. Ne bê ê min kevin e, ne bê ê min ewna nakim, ne bibê ez ji wî çêtir im, ne yê din bê ez ji yê din çêtir im. Hûn giştik cem Xwedê tune ne. Dankirinê me giran e. Ez zanim. Û Mesîh jî got. Wînan çi tir kitab vekin wîn kê me tê de bibînin. Heta wîn tên kitabê me vedikin û wîn dixwînin û wîn qebîl dikin. Kitabê Êzîdiya bi xwe tar ê vekê bixwîne tar dibe Mesîh îşiqa. Dê were. Dibe Mesîh îşiqa. Kî îşiqa? Xwedê. Mesîh jî got, got ez îşiqê erd û ezmên im. Û Quran jî dibe Xwedê Allah nûr semawat wel ard. Ê Mesîh jî got ana huwe. Yanê her dîna Mesîh tê de Xwedê ye. Min razî ne razî kitab in. Ez xwe bi kitaba dan dikim. Ez ne ji aqilî xwe dan dikim. Ez ne bi atîfî hatim û bara dan dikim. Kitab dibên ça digînim we. Muşrif, te kes nêj di leyvê de. Xêratî. Xêratî. Çuwa? Madem tu çuwa? Rında bi kes golek şta pirs kirim. Bîrin. Tu dibe çavê Xweda û mirîn bi navê Mesîh te çi ji Xwedê bixwaze didê te ne? Li gorî îmanê te. Tu wa dibe tu ne ez wa dibe. Erê Mesîh wa dibe bes Mesîh jî ne yekî awa kûr e ya nobîsê. Ala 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 çavê ala çavê xwe ala çavê xwe do mirîn tiştekî bixwaze lê kip te dilê no. Bira êvar baş. Çawa yê baş î? Ser çavên min êvar baş. Buyurun pirsê te. Pirsa min her ew bû ku te nuke berî sê nefera te gote kabrayekî kewek baweriya wî kewek baweriya wî Te gotê Mesîh Xwedê ye, ez rêzê te digirim û baweriya te ye. Ev e baweriyeke ji baweriyê te. Û te gotê Mesîh hate ser erdî, hate ser erdî û gunehê me mesih kirin an ku jê birin. Jê birin ser salîbê an ku ser xaçê heke em kurdî bêjîn. Erê. Jê birin û zivrî ve bû esmana ma ne te we gotiye ez wisa têgihiştim nizanim heke ez xelet têgihiştim qusêriya min efû bike. Erê erê rast e. Ê baş e û piştî hingê tu dibêje wî kurkî tu te gote wî gencî te gote heger Heger tu bibîye Mesîhî ez wisa têgihiştim ku tu yê xilas bî. Heke tu li dîfrêka Mesîhî biçî tu dê çiye biheştê. An ku bi erebî dibêjinê cinet. Te wisa gotî we nebû? Lo lo lo. Mesîhî za qebûl ke ya rê cinetê ya rê biheştê. Aha baş e. Baş e heta niha ez diristê têgihiştîm. Baş e eger nûke mîsal Ez bihême ser rêka Mesîhî û ez kesekê xirab im, kesekê ne baş im. Dilê xwe de ez ê hatime gel Mesîhî dilê xwe de yanî wekî teserufat, teserufat ema dilê xwe de, dilê xwe de min dilekê pîs hebît, dilekê ne paqiş hebîtin, berê min li hîlê bît, berê min haşa li xirabiyê bît ew çawa? Te ew negotî, te gotî hema tu bêye ser rêka Mesîhê dê çiye biheştê. Nika min ji te re zimanî te tişkek giran e ji min re lê eke ji te re hewl dam ino te çiqa tiştê nebaş kiribe û te Efrînê? Erê. Te çiqa te tiştê nebaş kir di ciyana xwe de û tu were Mesîh nas ke û tu Mesîh qebûl ke û dû Mesîh bimeşe Mesîh dilekî nû fikrek nû didê te. Nehêle tu di guneh wer bibe careke din. Wanokî Mesîh wanok te re kar dike û tu dû Mesîh bimeşe heya mirina xwe tu Mesîh bibîne piştî mirinê. Ê belê û pisyara duyê bira, pisyara duyê tu kîj Încîlê dixînî? Încîl Yuhenna? Tu Încîlê çi dike? Yuhenna. Çi bûye Yuhenna? Încîl Yuhenna tu dixînî? Dixîne yanî çi ye? Kurdî ye xwendin, xwendin yanî. Ez hemû ka dixwînim. Mette, Marqos, Luqa, Yuhenna gişt in. Sê ne bira, sê ne. Çar in. An ne? Çar in sê ne? Çar. Çar in. Mala min nizanî. Min dizanî sê ne, bes çar min nedizanî. Okay. Baş e bira daxwaza serkeftinê, rêz û silav, şeveka xweş. Bravo, ser çava. Ser çavê min bira. مشاركة لايف خيراتي مرحبا شلون؟ حاليا شو شتا والله عروسي شو؟ عندهم تشوا والله عروسي نكون هذا مسيحية كبير سرسري مخايو اكيد برسك من هاي و اكيد تا برسكم و اكيد دو كافم در سری تا تا گود موجود سرسري من تم مسيحية طيب تشكشون دينية دنگی متیتا؟ آره آره موجود ايه تشكشون تمام نكون ايش تا اشجون ديني ما. بس مشتا برس كر ماشي عم كم بحكي مشتا برس كر مشتا قلي قلي لا لا تمام اكيد جوبت تبتا مشتا برس كر مشتا برس كر على بكن تمسيحية تاقو عرم مگو سرسري من يقول تشي نكو من برسي من برسي من جوبي من مدى واكيد دو لا كافم جاوبت انا دم حتى زم بتشي مسلمون تمام انت مسلمانة آه. بس طب مرة از خو مسيحي من تو شو مرة دبي سرسري من از خو كافرم از مشرك ام نو اوه نه نکم بتارو گوتی از در کردم سوال من جواب من مدم اگه دو کفم اره تاگو سرسري من تا كفر كر معناته زونه به تا كفر كر او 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 نه اگه كافر فردکم مشرك نجس مشركين دبي نجس نکو ایتا تالای وگری تالای وگری تو خالکی بدن کردن دادی سبب چیه تو خالکی بدن کردن دادی هم سر مسيح ده عندكن هم مسيحي مثل تمام تسر مسیح ده اینه تسر مسیح نکو ده اینه ایشی ما بدینی تا تنه نه خو نه ایتا بدینی ما تمسيحية تمسيحية تشخور مسيحية تمسيحية تشخور مسيحية از مسلمونم جخورو از نقاش ناكم ارضيتها تنه ابطار بم تا كفر كر صار داره تا ناخوندی هر بخوین اذا یک کفریا بکه چیه معنی خو اوکی هر وی بخوینه یکی اذا کفر کرد چیه اوکی اکی وای گیو دارخم همی ترى دوتي لیستا پره خيراتي مرحبا جوان حاليا شو شتا والله الحمد لله اشتي شو عندهم بيرون برسيتا آه جوان آه، بس خير اخوتش كي جون عندي اول نودم داعش هاد لايف مدام تخير اول نوز از استا نوز دقم يتمنوز دك ساعته تاخش هو تاجي خوش آه بخلقي را دبي عمري ما 24 25 تخير بيش ورا دقي لا چند سالی من چند سالیه وینا نه وین خیز کولو کی ون نو نو دیگه تناشیه نو انت برا دیگه ام ناقي كله كنت اول شو شاول ده وعمري مش مرة اول انا عمري عمري تنال سر 24 نو دورتا تا كوك شوش كر نه نه مشاش نکردی ا 22 مه و 8 مسترمه و تلجا مهارت میجی مشكلات هنا تشتي خصوصي دينيو ليكي سوالتها خصوصی دینی ولی خصوصی دینی ولی وی شنو بر خل سری تا میجی تا ششتنه خلاص تك شورا عم توم بك دوك شورا شورا عم تام بکه خلاص لو كاف لو كاف تنزوني نقاش که سوالتها تنانا تكارة تدخلي خصوصية ببي عم دبين داعش لايف دويا ديسا ها ها بروكيتا بروكيتا اسلام لعفرين ايه تاجي وعيلة تاجي وعيلة مجي جيو فرشاكن فهمت بنزين مارجن سر مؤاوي سر اير اوكي ميكي ورا روج ورا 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 عم دبن داعش هاد لايف ده ها هين شو جندك شو جنك جوان مرحبا اهلا بخيراتي شو جوان بس رندم اماريو تم برگی تو شورا مرا مکه لا با ما بارا قد داعش هاد لايف ده كاس خول ما معك ما كان خصوصيات بس اماريو تم اماريو ماشي بيرم برسيتا پرسی من از بیم چه هر انسان یعنی مثلا تقلب سر دین نه. Ma can ev xwe de ne bi xêrî xwe de bila te te xwe ediyana nebin. Em her kes li ser dînî xwe ne. Na na em xwe ji dîn derketime. Dîn cem Xwedê tune. Xelas qenaetî te wanoye me demî wanoye. Tabii xelas tu wanoye ew mişkilê te ye ne yanê kesî ye. Bes me li xwe de ev bigire jî. Manê xidanê te gul min e meriya ev din e. Me negotî mişkile ye. Na mişkile ye. Em pê hesîn dîn li cem Xwedê tune. Bes em pê hesîn jî rêkek heye me bi cem Xwedê gînê. Ino hew jî Mesîh e. Mesîh hat heqê gunehê te dan te ji cehenemê xilas kir. Tu îmanê te bi Mesîh te ji cehenemê xilas dike. İmanê Me me hesî me îxtîbar kiriye. Me îxtîbar kiriye em pê hesîne em îşîne me xwendî heta em dixwazin milet jî vê tiştî nas ke tehm kin. Tehm kin û wîne bibînin. We dît jî. Bi derê li Ewropa pir milet xwe li vî ser dînê Mesîhî hinek li esbab şexsiyê hinek ji qenaetê xwe her hinek bi tûnokî ne em vî vê tişta seke ciwan ême gotinê min ji te re ne heta tu gonê fehême wextê şûreke bi dê govkî te re dikin ev pir li ber dikeve lanê ez meriya te me tişkê xwîn dikişînê. Mela ew no şûra dikin ez ê xwe bereketê dibim. Hew no bereketê dibin. Erê mecel li me din kesî min û kes xebere nebê mecel li me yanî çû ino her însanekî qebûl kir te zanî min û oqlî te mezin bê fere bê. Erê îmî jî giya mestir e. İnşallah tu çû îşî te çû İşî me rind e. Mişkila tune ye tayeb em ê paşê dîsa derkin. Tamam tamam hoş xwe be û şevê we bimîne xweş. Tamam saeta te xweş. Wî. Kam bûy derxin. Î me nas dike der ew mekin tişta ser me ew li me din li vi derê Daeş heye ê min jî we jî kê jar jî kê. Xêratî. Rêkê mumkinê doj û çetkê Avna cemaetê hesabê di wehmî xwe rahat nakin gestê de. Kûk xwe rahat nakin. Wa yekî çî dar noximê di wehmî. Wî darxe. Încîle dixwaze bixwîne reqem dide ya zeke û jûr mutabaa lêxê. Kitab belaş e. Okey. Xêratî. Tu sax be, tu çawa yî? Baş im, tu çawa yî? Sax be, Xwedê ji te razî be. Buyurun, pirsê te çi ye? Pirsek min heye ez destpêkê îhtîrama min ji te re ji fikra te re ji ramanê te re jiyana te re ev e tişkî eqaidî wek em bêjin. Bes ina tiştên nih çêbûye û bi zehsin bûye wek trêndek wek modelekî em davên misilmantiyê. Misilmantî bûyî mesela wek bûyî şemeakê ji her însanekî bixwaz întîqada edyana bike. Çima meselen îro em ê werin biştexilin ser dînê mesîhî. Misilmantî ayetek di do sê deh sed heyî jî em bêjin yuhessu alel qetl wek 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 mefhûmê elemê ji xwe re fêhm kirî. Berberî 1500 ayet jî hene efwe heye mexfîre heye ew bê sîfatê pêxember nî hebûn tişt nî hebûn yanî misilmantiyê gelekî xweş e. E, Tamam. Derekê de dibêje bikuje û derekê de jî dibêje hez hez kir. Ev şeytan şeytan wile şeytan heşte dike were hemû tişt baş e dere te bikişîne bikişîne û paşê te têxe cehnimê. Ev e. Mamoste Ciwan mesela xuta ji ter dibê bikujî jî temam xuta ji ter dibê xuta wan hicûmî te kir wan teedî ser te kir tê dîfaa xwe bike. Ama îro ne ti ne ti dînek eqilanî hebe wek vî dînê bi silmantî em bêjin ji ter bê her hicûmî însan kî bik Musalim em bêjin. Însan ki mesela ti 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 ez ya wî tune yî. Taybe Temam kir? kitabeta Qur'anê heye? Çawa? Kitabeta Qur'anê heye? Mamoste ez însan kî bisilman im. E, Kitabeta Qur'anê heye lê tune. Çawa tune mamoste? Taybe ji me re hînin sûrete Tewbe 20 niha bixwîn. Em sakin dibêje ê li we dan lê na ji me re bixwîne. Em sakin em çawa bûn misliman jî. Mamoste ez çikî ji te re bêjim dihim ji te re got çi mişkila me çi yî meselen bine te got sûreti tewbe ez ji te re 1500 sûretê dinê bêjim bine mera xwe bi tişt Na na yek tenê bixwîne yek tenê dixwazim na na mesela mamoste bine ez çikî ji te re bêjim bine fikra misilmantiyê îro îro em ke misilman ême însanek em mesela Seyidna Îsa bi mesela Yesû el Mesîh bi ibn Meryem bi em teqdîsekî ezîm didênê. No. Ke misilman belê. No kitabeta Qur'anê teqdîsê nade Meryemê. Û Çawa ayet Çawa? Tayeb ji me re Sûret el-Enbiya 91 bixwîn. Em sakin diqelisîn. Na beqake mamoste çawa teqdîsê nade Ji me re bixwîne. Na na çawa de ela bisekin ji mir bêj ê te tê tê te xwendiyê. Te nas kir tu ji xwe fikir. Vake bixwîn bibîne. Ez jî te rûn vake bixwîn bibîn. Ez delîl xwendî û ez ez tar nabim ji oxlê xwe ez tar naşexelim. Mamoste te xwendî te ji xwe fehm kirî ser gorî Tamam gul mamoste jî kir ta gewriya mamoste jê kir. Ez ser fikrakê bêjim ana ême ji me re min erkan el îman ne erkan el îslam ha erkan el îman el îman billah ve kutubih ve rusulih bine kutubih ve rusulih yanî her kitêb Încîl be Tewrat be Zibûr be Îsa be Mûsa be îro çê nab ez werim ez bim pêxem Muhammed hey û piştî Muhammed tofan na ne wilo ye. Ji me re bixwîne te bibîne Meryem ne qedîseyê bawe. Tiştekî Meryem çi ye? Ahira. Na Çi? Meryem Yak yak nabaş e Cibraîl tiştekî nabaş vê re kir. Na mamoste ez Baka bixwîn xalis. Na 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 mamoste na min xwendî û ez zanim çawa na na. Mamoste îhtîram hano nameşê em hano berdewan nakin. Ya te vekê bixwîne yan berdewan nakin. Na na ez ez ji te re vekim ez ê bixwînim jî bes îro ta Tasî istixfafê bi eqlê bisilmana dike tu çi bixire Seyîdna Cibrîl dake cen Seyîd Seyîdna Meryem el Edra el Betûlê di Quranê di muqeddes suretek bi navê wê heye. Çi kir hat wehî daxist ser wê wehî daxist nefexa ruh çawa bû xilqeta Îsa û Adem wek hev e mamoste. Bise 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 mamoste nefexa çîk. Ruh, ruh, ana xilqeta Adem û Îsa çî? Nefsa eynê rihê Xwedê Teala, rihê Xwedê Teala bû. Me ra Suret-ul Enbiya 91 bixwîn. Tu dixwazê bixwînê bixwîn. Tu naxwazê bixwîn mecalê bi xêrî xwe de. Ez ew nakim ji. Mamoste ez ê tişkî ji te re zê bêjim bine ez ê ez ê min Ez qafal mamosta bikim. me ne te mamoste ye tu ji min re tişta bêjê xelas birê kawa ser çava. Ser çava xeyano meşeyano. Me got vir bixwîn te nexwend, vir bixwîn tu naxwînê, vir bixwîn tu naxwînê xilas nîqaş xalis. Em ê xwe bi delîl den dikin, delîl didim te, te delîl vekir ehla û sehlen. Tu ve nake dike ji min re tiştekî bêjin zehmet te xweş. Î Încîle dixwaze bixwîne reqem du du yazike telîq xwe da jor mutabaa lêxin cemaetê YouTube, Facebook, Messenger û Instagram û înkanin ji min re yazikin ya telîqa da yazmîşkin der bê em kitabê dixwazin û ez ê ser we re dikim em ê denkin serxwaz. Okey? Î kitabê dero dixwazê. Ha. Erê. Ko kiyay kiyay? Şêxler, şêxler yak newîrê. Lak vanê dibê, lak vanê dibên. Te bes live vekir. Ji ma re nizam bişîne ya nizam çi bike werin. Wîn dixwazin derkevin live. Havam ji wan re liveê di sê saetan çar saetan vekirî dêlim û wîn newîrin werin. Ha nika bi çavê min li hineka ket ketine liveê û newîrin gestê bixwazin. Baş şatêrin telîqa da, baş şatêrin serxwaz çêzmîşkin. Bi oqil bin law. Oqilê wel kiri, halê wel kiri. Ana şêx, la tu şêxê kiri û halî tel kiri. Tayib. Em kê derxînin? İliya te çi dixwaze ewlî? İliya, İliya layvo vedike. Hûn giştik bi xêr hatin. Talan ya me te paşê dar. Hesabê di hemî hewedar naxin sûretê dixwe têkinê. Baş. Alo. Alo alo tu bi xêr hatî. Baş ev baş çawa ne? Ez baş im te çawa yî? Sağ bî. Ew wel behsa we li ser İslamê û Pirsê te ser Mesîhan û bîrin. Pirsê min li ser Mesîh yanî Mesîh kî ye tu dibê yanî? Li gorî Quranê Mesîh Xwedê ye. Mesîh ne Xwedê ye. Peyva Xwedê ye. Xwedê û peyva xwe ve yek in. Çawa Mesîh Xwedê ye? Vo fehm nekir. Mesîh Seyîdna Îsa ye. Ew ew ê Mesîh e. Ma ew Mesîh mesil dike. Çu ew Mesîh mesil ez ew Mesîh mesil dike bes peyva Xwedê der ket Meryemê û Mesîh ji rihê Xwedê ye jî. Xwedê û rihê xwe û peyva xwe gî yek in. Xwedê bî însan li ser erdê. Na na bira ez na tiştekî ji te re bêjim ana tişt ne hene di Qur'anê de ne mezkûr in tişt ne hene yanî gelek tişt cê tê de kêm in. Kêm in lano muherref e pê lîstine. Ji te tişt ne hene gelek tê de kêm in. Hedîsê va va hedîsê tê niha jî ku hedîsê ku pê ew dikin hedîs gî hatine lîskandine. Tu zane çima pê hatî lîskandin? Hedîsek heye dibêje bizinê. Bizne, zanê bizin çi ye? Aha zanim ez ji Kobanê me. Bizine ji bizine pelek ji Quranê xwarine. Ê Xwedayê Xwedayê Îslamê nikanî kitêbê xwe ew kiriba, hîmaye kira yanî biparêza. Nikanî. Bizine ji kitabê xwar. Ê kanî ev Xwedaya kanî a li Swêdê, Swêd tu nas dike Swêd. Aha. Hefte bi hefte, her heft ro, yanî hefte bi hefte kitabê Quranê yekî ji Iraqê dişewitan kitabê Quranê. Nas dikim navê xwe çi bû way? Selwan. Selwan Momîk e ha. Hefte bi hefte dişewitîne ka Xwedayê Îslamê li kir e? Razayî. Rast e. Razayî ka mila re hicûm ke, mila re hewî bikişîne, der bike. Î ne peyva Xwedê, peyva Xwedê bi Xwedê îşik bikira. Bira ez tiştek ji te re bêjim Xwedê ku yanî cida li te dernakevî cida ney biyaxê te nagirê. Bela heftok jî çi û du hefte jî çi. Erê erê ez derneketime ez derneketime ku ez ji te re întîqad bikim. Ku du sal û sê sal û çar sal. Tiştek pê nê tiştek pê nê bira tiştek pê nê ez ji te re rastî bêjim tiştek pê nê na na. Selwan mumîke mekine lê Xwedê mekine kî kî Quwet lê. Kî? Ekîd Xwedayê mezin e. Ekîd Xwedayê mezin e. Ekîd Xwedayê mezin e. Ez tiştekî ji te re bêjim bira. Na îro îro gelek alem tiştne pîs kirine binê binê birayê xwe binê re. Gelek alem tiştne pîs kirine, tiştne gemarî kirine. Yani û tu li ser waqe dibînî hîn tiştekî xwe nebûne. Yani Xwedê ji wan re ti bela nabidiye ser wan. Na Xwedê Allah. Allah. Eywa. Na Weke tu dibêjî Allah. Yani ey ne kurma Kurdî ne Xwedê ye. Xwedê yani ê xweşber mava fîda dayî el mufdî bi erebî. Xweşber mava da ew jî Mesîh e li ser xaçê. Xwedayê. Eywa. Ew jî Mesîh e. Wî xweşber milet va da. Hat heqê gunehê me dan. Ev bi Kurdî tê gotin. Xwedayê bi Kurdî tê got. Xweda jî Mesîh e. Xwedan Mesîh. Ez nizanim ez malûmatên vî tiştî kêm in qusîrê efû ke û saeta we xweş. Saeta te jî xweş. Tiririn tiririn tiririn. Tiririn tiririn tiririn. Em kê derxînin lo şêx tune ne. Gêstekî didin. Hey hey. Muhammed Horo. Ew Muhammed Horo wan derxin. Alo alo. Alo. Çûşî te. Lê te hîne nezewciyê. Maşallah dînî we ber xwe dielmîne bes nîkah û wê tiştine ême wê tişta tune. La wê Iraqî hîne nemirî wê Iraqî. Iraqê kî? Wê te dibê li Swêdê timî Quranê dişewitînin nizam çi. De Allahî te îzaqan ser xwe dê mila bikuje. La dilê me ez qurban ciwan. Ferawn çend sal e eyşî ferawn? Ferawn işî me ferawn çi em serê Ez ez kê covê te bi te dim. Zemanî xwe den dikin. Ferawn xwedê xwe ta ko mezin pir tiştê mezin ji ê di ferawn de li me mandin. Nemrûd çend sal e eyşî Nemrûd? Em ne li ber gindiya me, me gindiya bi çava nedî bes me Selman me bi çava dît. 500 sal eyşî û dîs û paşê Rebbil Alemîn uqûbe ji gêndê re şand, Mûsa ji gêndê re şand û di avê de xerixandin. Elmuhim Elmuhim Vay Iraqê vay Iraqê tê Elmuhim kuşt Elmuhim kuşt Xwedê Fer'ûn kuşt tolê bi ovê kuşt. Bes wê Iraqê heta nika DAIŞ'ê û ser ev ro çek kirine. Erê dilê min wê Iraqê jî. Live vekirine bi xeber û bi dînî te Ereb û ketine û ko xwedayî te îşkî nake. Nayê min her dîn her dînî kê îhtîram dikim te îhtîram Tu ne Misliman e. He? Tu ne Misliman e. Baba, mama, mama, mama çi dedi ki ola biz Yalla. Qaçek miçek hatin cem. Em daxînin. Lolê. Lolê. Hûn bi xêr hatin, hûn bi xêr hatin. Ji wan fî telefon bidî, telefon tune. Xêr hatî. Êvar baş. Êvar baş, êvar baş. Xêr hatî. Birê ciwan te meselê te li ser tu li ser çi deyn dikin? Em ser mesele. Ser meselê dînî îslametiyê biraderî min û malûmatê te î tu li nav xelkê de bela dikê û heya fehmê te jî ji Quranê re fehmekî gelek qîm e ne baş e. Te zanî ne na. Bi ê min vê bi ê min vê. Abu Ahmed darxin. Ez mibtar nagotî were ma ew bike. Bewerten ke bi Almanî dibin. Enu tu xwestî za nexwestî. Zane bû. Ta nexwestî. Bîrin Abu Ahmed. Yekê gelay vej me bigire çepke. Kavî darxin. ليش نزلته؟ ما اجوا مجوا ناخستي وين وارم بجوان تونه تنانه تونه مجوا چو اچتو ناخستي تقييم كن باید بتراكم باید بتراكم باشه تاگو چه؟ باید بترا منها تشد كي؟ از از بتارو داندكم اچتكم تمام تمرا دايم كي اجي بترا دايم كمان چند پر سبرات بترا بيجمت زاني من سر دين اسلام من سر دين اسلام من سر دين مسيحيه مخشك خانديه مخشك جي فهم كريه زاني يا خوشك فهم كري سر دين بن اسرائيل و سر دين بنا قد كتاب السماوات قد كاتب بنا تم سر خاندي زاني رجال نظريات هيرو كردي تدركتي لايفي لسر كردان تبي ديني وكي عربان تفريقات كي ما بين كردمه كاج مثلا دين مسيحيه شو بك دينه مس... مسيحية نه دينه تاگو مخوندی تو دين اول اول نقطه صفر تحت نخوندی مسيح بيجي لا لا بيجي بيجي لا لا اشتري بيجي كات بيجي تو وداري عملتها هي يعني دين اسلام دين عربه ام تالان کرد چی اثبات چی اثبات تسر چی اثبات تسر گونه دین اسلام دین اسلام نه کاش مرا بيجي چی اثبات یوسف دده سورة یوسف دده دین عربه سورة تاوه بیس نهجی اثبات دکش مرا بزوره شور کردن اسلام بس. تدريازي كوي قلت يا عربو. كي كان صفحه هذه؟ نه صفحه تا قرآن جی نخوندی. سورة یوسف صفحه سورة مرا بيجي وانا سورة ديش كي رقم سورة یوسف ددش مرا بخوینم ساکن اف چیه وکتابا برو دفج من برده بین خاندان خاندان من دفج برده. تج مرا تج مرا دين حقيقي مرا بيجي ثاني کادش مرا بیجه تصورتی دورتاش مرا بیجه سر اسلام سر مسیحی مرا بیجه زانی. من داتا شروع اشتراک کردم گفت سر دین خو مسیحی مرا شروع بکه. دین من دین حقت زانی. من رد 111 انسان کرد تیده. زانی اچکیش ترا بیشم. تمام تمام. هزار بني بني اچکیش ترا بیشم چاوت بنکتی. هزار ما شهید ده. فانا كيف ما امرابو بس بس اشترك شيء خوشك بیشم. ايه علينا. في 20 مليون كرد انسان هي بينا الدنيا ده بلا بيها كسي قال الدين ومسلمان ومسيحي ويزيدي هكا. باريس زور سباس زور سباس. ام هنا نشتغلن ام هنا نشتغلن داقي بدليل دوتا تكي برافي تكي شخورا دانكي وانو تنا جامن. وانو جامتني تاقو دليل مدى مدى دليل دانتا. تن تا او ناكي وانا نو ماشي جماعة يوتيوب دنگی واضحة لنا واضحة. دنگی وی دان دك واضح واضح دقيني واه ل نا واضحة. معناه ساكن. فيسبوك جي نفس الشيء. دنگی جندي واضحة واضح دقيني واه. لمشكلات هذا هاي خبري مدن لا يز مشكل. طيب ام كده يه يه لا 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 كام وي يا كابي. يلا نكو فاشت شنو بس كنا. طيب عفت هنا. كامينا يلا برنا من كده خيرات. کرو کا هر راز و میس کلو شکلی تا شکلی دیانت باشه تجدینه اسلامی درکتی ما بان نه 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 ور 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 نه نه ور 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 ور. دیسا گسته بخوازم که بشتغلن. وره وره مگو خی عربه. دیسا گسته بخواز دیسا. بخواز. بخواز بخواز بخواز. معنام ملته کرد رو شیرو وکن. دینه پسلمان اب کردا چت که. بخواز گسته. گسته کجا رو ده بخواز. در خو که فکر کرد بگرم. رقم یک یازده که زده هند لایف ده. لا ايه ايه كيت لايف ده. ورا ورا نسيحوريو على اساس تقول لايف مشاركة وكده اركب كيستو واز كده نخربكم كوني ويدن تنه. Oş oy ey ey ey. Meydanî hat. Ey. Xêr diken. Boy digeste dam sar andana sar khos. تمي مدار خو واكي نظام شبكم واكي قاتلوهم كم وعليهم يرتال و... لا فراماك لا وحدا سلم لا من تام صار عندنا بوي فيديو نتمي عربة تجمرد شنو از خو جوان از نعبدم جدان كرني خالكيرو ما تزوني عرب نمرنه عرب مرن خدا چاوه گندیو وکه سر حقه اوکی بس از نه عبدم جدان کرنه کسی رو تبه به شیخی و به قسیسی و به بابایی و به نظام چیگی گوتی آنا و آنا کرنه و چه نکنه شیم پیتنه آی ما تار تار دلیل دشینم. اما نه دلیله دلیلی خوش کتاب مده و داغه تا تا هجوم کتابه دلیلی سر کیفی دلیلی سر کیفی تا دغوزه. از خو نه عبدم جدان کرنه خلکه رو از خو کتاب دندکم. کتاب فلانی کتاب دندکم. اینا تا ویدیو دشینه تا ویدیو دشینه. طرد منه قولي ده یونی ساکا بله اقول دنم و مسیحی جب حضر جورکی سرگندی جواب کردن و تجینا عجاره ده مسئله دو بیش سال کتاته دو دین عجار دبینه افنش 1400 سال ده هجومی مسیحی دکن ایو پی نکنن ای و اكو 1400 سال ده و حرفك جوی گاوری و فرق گاور نه حوجیان بگاور و بخو گاور چه گاور کاش مر حال چوتی گاوری إذا چهار کتاب نه هر کتاب بتونی کی وتی یوزه کرن حتی بمده تمیزه بمده أنا ك... أنا بكيما كتبي ما ياكا ويوز كري ما ياكا حتى لو كاسي نكوني حرفك اللي بقاوره كو إما مدى الكدارة تغيير تقدر تشي بيه لو چهار کتاب نه هر کتاب بتونی کی یوزه کرنا يا ياك دبي سبي هو صالب کرن ياك دبي يكندوتي صالب کرن ياك دبي نيروتي صالب کرن هر کتاب بتونی کی دبي ويصار رأيك دو ماشن. بيفرق. نكو حر تلميذك يعني حر شور تلميذه قوتي انه هاتي صالب كرن. كتاب دي متفقة. بس حر ياك دبي وقتك يدو. يقول أنا كتاب متفقة انه مسيح هات صالب كرن. وساعة سيسيوية ساعة ديوية يا كيا انه هات صالب كرن. بس دي سوجي ام ساكن ام قلت تفسيره ام تفسيره بخوينن ناكلينن. ام کتاب تفسیر وکم بخوینن. همه ببینن مسئله چیه. اشتارو جغرافیان بحث دکه اشتارو تاریخیان ساده که جغرافیان ساده که اشتارو پیدا حسه خیر وی گوتیونو و وی گوتیونو. بس بس تشتی يعني وقتی نوبت تفسیر که تفسیری تا دوغری راست یعنی ابکی تفسیری یه نه تفسیره ما تفسیره مفسرینو. و نه ما سر اعتماد کرنه. تا هر تشتك فهم نکری کتاب های تفسیره. مسیحی هانش تار خصوصی و تشتی شرح دکن. نه بس اذا نخوز فهم که تک اره جام اسلامو و جام اسلامو و تشتی فهم که اگه شوش تار اولدن تار جام مسیحی منظوری گنجا بنارنگش تار دوغره اولدن ابشوريتا تي سر ماجي سر كتبي ماجي. سر قرآني ما لكن قرآني ما أهل علم هاي أهل اختصاص هذا. هاولو قرآني مرة تفسير دكان. بس تفسير دكان. تشوي تشوي يا كده بسر كتبي سر كتبي باجي وانكيا إيه شوش إنه دي سام صار تفسير صحيح البخاري وابن كثير ونام بماشى وانا معظن نفس تفسيره وانا جيت هذا بخوين. هذا صار هاي بخوينا. نوفيا تشيو صوفيا بن بنت حيي تنازدك نهتي نزل نوفيجا دوا بي. ما بانجليزي دخوينا نوفيغا صوفيا. صفية صفية نوفيجا صفية. وكي هذا وكذا مشكلتنا. تنازدك طبعا شو أنا إيه محمد ميريج عند تشكر. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إيه محمد بيتشكر. صلى الله عليه وسلم. بيتشكر. بيتش تناخذ دي حديث. نو برب العالمين أنا بيتشكر. ها؟ حديث بخوينه تبي بينا شو محمد ميري جنديا كشت. ميري ايوه هذا هذا اللي جام تاعي والله كتبي ما دو ولا كيتنا دياجي رواية دياجي جنك ويت اقولي صوفيا صفوحة جيك جنديا صفية صفية صفية. صفية بعلم. بله تي نزل انه في اصحابي پیغمبری ما خبر ده. لا لا جام نامهم. اعطينو تي ده شو بيوانكي جام نامهم. معطينيات نعم كون حديث دار خينا. هو حديثي إيه مضع إيه ضعيف. كتبي كتبي ما الحمد لله. البخاري. صحيح البخاري تنكون بيت ضعيفة. إنها قلتي إنه ميري جند كشتي. حتى حد ترى ده كلام دار خينا إنه ميري جند كشتي. Em ê sakin. Em ê sakin, korî me çi ye? Nike hazır kiriba wê hedîsa bes. Hazır ke tu çi dixwazê redî kir tiştî cem me ma tirse. Lakin dînî me dînî me tedî hew rûyî hew rûyî poşte hew rû li sawî ser wê wê bîroqê. Dînî me û îslam malîkî ye. Em fey nakin. Walla wek wê rûyê oçiqe em li ber tiştekê fey nakin. Pêxemberî me aleyhi selat we selam li ser serî me ye. Û jinê digihênde giştek dêkê me ne ser serî me ne. Em li tiştekê fey nakin. Û ewî tikê derxîne betanî ye. Betanî ye, he çi ye? Betanî ye, betanî ye, tu xwe bi wê re rehm dike. Em pê qenaet nakin. Eno mesele ne wanî kî ye. Metirse, metirse. Me lorîn û me digirê. Weke çi bitirsim? Ne eyb e ez bitirsim. Î wekî te bitirsin, birê min. Sehî tê xwe bi horiya jî îtîraf dike ne? Ji me re mesele ewil de heta tînim der. Bi çi? Horiyeto. Ew ew xistê me ye, ne xistî te. Ê çû wekî xistê Î te dike î te î te cî te qijilandin e. Na na dike çiqa horiye bibe te mir. Milo hesret dilî te de bê. Na em zanin heftê bî çiqa bî. Ew îşê xwedî xwedê bi me de birê min. Gor emelî me. Ege ser çi Ya esas xwedê emelî me xwedê me nov salihîna yazikê. Elhamdülillah em ebdê xwedî ne em ne ebdî insanekî ne. Tabi ege çiqa sî te de tu çu ebdî gendî û tu nizan ege çiqa horiye bi te de. Çoro wano biye. Ew îşê gêdî ew. Ew îşê Rabbil Alemîn e, ne îşê me ye birê min. Î me em ebd ne, em kê xwedî îbadet kine, bon gêndik kin, gêndir reca kin, manî me divê cenetê kê. Tabi ege çiqa hedaya jî bi te de çiqa horiyeke bi te de edet ji min re ewil de belkî ez jî Ew biecbînim îşê meselê. gêndî ye, îşê îşê xwedî ye. No me şê xwe tev îşê xwedî kin. Na tabi em zanin ege 72 horiya bi we de. Ho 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 Ew insanî şehîd ro. O veşta ro hedaya dişîne yekî Ew insanî şehîd ro. İnsanî şehîde ke 72 diya bibe. Ya wa wa lakin şi mefruğ minno ya. Tike çûke tike Xwedê me af ke, Xwedê me qebîl ke. Wabe wana bî tu jî li Almanyaya zanim. Tu jî Îma em bi xêr û selamet, bi xêr û selamet em bimirin, em dixwazin ser vê nimiyê em dikin, em ser vê nimiyê bimirin. Em Xwedê îbadet dikin. Erê Ne bes insanekî îbadet dikin. bes te huriya tike çiqasî bibe li îza te ser vê miyê mir. Ya birê min ez insanekî misilman im adî me. Ez çi zanim ew îşê Xwedê ye. Ji min re ewil de tike çiqa tayib te got yak şehîd bike ev 72 diya dibe. Em li nav şehîd şehîd neket. Ge em li nav şehîd hatin yazikirin ew îşê Xwedê ye. Ma re nizane ya xeyr ma re nizane. Xwedê şaş Her insana gor nêtî gênde. Na na Xwedê şaşbîna Her nake. insana gor nêtî gênde. طبعا أعدل العادلين Xwedê şaşbîna nake eger tu jî şehîd ket ê 72 horiya bi te de. Nawe. Da inşallah Xwedê qismetî veke. Tayeb tike çi bike? Tike çi Tike çi emelî? bibele? Na na tike çi emelî kir hobî bike tayeb li Almanya. La la aybe la wa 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 fikrî te de. Kafara bikuje. La wa wa şoş de şoş de. Na na tike şehîd bike. Tike re hücumî kufara ke muşrikîna ke. Tî katî gulike tî katî gulike Na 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 sualê min cevab ke. Ta xwe tî do fatisandî. Yaş yaş sualê min cevab ke. Sualê Tî min do cevab. fatisandî ya birê min dînî İslam nawenî ye. Do tu dînî İslam tu kitabî misilman ser ser kîtî xwe difesirîne Na ciwan. na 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 tu ji me re hewal de. Tike xwe tu xwe şehîd bêxe tike ho qasoyî bibe. Fa tu jî her xwe şehîd bêxe tike hücum kêke. Ez hem xwe bêxîrim ez Tike xwe hücum tike hücum kêke. No maşe ez xwe ew îşê xwedî ew xwedê îstîfa dike ew. Erê ez hom xwedê îstîfa de. Ez hem xwe bikujim ev me şehîdim ew şûra ew ew şûrê insanî dîn ew. Na kufar Dîn hene. tembel e. Bil min e kufar hene, muşrik hene. Te van bikuje û îza wan Yekî yana ser rabû. te şehîd ke. Kê te re gotiye heke em bikujim? Ya î kufar in, hewna kan cehennemê. Wîza kufar ne, benî odem e, insaneke wek min wek gendî ye. Suret Mustafa Muhammed her yek reqem 4 her yek li ser dînî gendî ye. Bil min e Suret Muhammed reqem 4 te re dibe. Te Sallallahu kufar ala seyyidina dibe bes kufar kufre kir serî gendiya xwe dike. Ew bi fikrî te. Ew bi fehmkirinî te. Ew bi fehmkirinî te. Biskin Ne fehmkirinî me. Bes da xwe ke cî xwe biskine manan tişta şaş. Sikinî me. Dî ser kîfî xwe difesirîne. Suret Muhammed rakam 4 بخين ابو Ser kîfî حوزر xwe ابو ser حوزر kîfî xwe difesirîne. بخين قول منه كتابتها اف هاك يلا Ha ya bas ew snov milî û de ko darxîn ser çi çi dixwaze bixwîne. اسلام هر کتابه خو فاكي که چپ که به کتابه چکری کار اه No tike ser kîfî xwe bifesirîne leno. ناين ام که ام که شور بشور بخين دبه چه سورة محمد رقم 4 والله ته الله هانا على بکن سيدنا ته هانا بکن و تا بکوژن و تا شهید بکن و تا رحفتو دو حوریا ببه يا لطيف ايوه دبه فاذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب ايه امشي مسیحی ازیدی زردشتی هر یک ام بتوناک خوده هوا ده ادبم خوده بی انسان یعنی لگوری دینی تام کفریا دکن فتا یکی مسیحی در و بري بگره ابويا تنو تا ابويا هفتی دو حوریه بر تا یکی دم بگوجه تا هفتی دو دو ببه تا وانو کی چقو حوریه ببه یعنی تا تا حوریه نیده ده عالمه ده فتی روبه بلا الله يهديك الله يهديك خدت هدايات بك بعد بس هذا تعرف يمشي قنبل الخوب راكبين وهر خود دوف مسیحیات بفجرین تا بلکی سیدی بکوجه تا ساعت کشت تا هزار حوری ببه يعني لو كان ابو فتوى الجام تاعو لا لا هو آيات وادبه دبه فإذا لقيتم الذين ابو فعم كرنيتا فعم كرنيتا وداعش بو شايف لا يا رب أبو فكريتا كتابته وداعش واكهف دي أبو كتابته ما جو فاك بخي فكريتي ها فكريتا وداعش واكهف دي واني كيف عم كريا نعم داعش فكرة داعش وكتابته أبو ياك لو أو كنا نخلو دكن بس دا خوكي بس دا خوكي لو بس كنا ناكو بدني تاكو ناكي بس دا خوكي وقتی ما متارا گو بس دا خوكي ها بس دا لو خوكي ازونم ازونم هو سورة محمد شور دبه واديتن وانا كفر كرن سري جندي وقت كن ايوه لو كنا گو بدني وقتی من سري جندي وقت كن وقتی من آيات لإنجيل تاروني يلا لا لا لو مش انجيل ما بانجيل ما محرفه وهو يوفا تمام. كتاب تدي تكار إيه. هذا سري ياخذ كجمر اول دلا جماعة القرآن الكريم القرآن الكريم ابا كريم انت بس سري مريوقت كريم طبعا هذا رب العالمين امر دو پیغمبر عليه الصلاة والسلام وقتی کفار هات هجوم گنده کرنی ثاني ايات مدى كفاره هجوم جنده كرو عرضه بری گنده بخوینه و پشتی گنده بخوینه معنی سیاق الآيات هيا معنی تو آیات و کیش کو فهم که نه ته بس شور که لی ببه معك زانبه ليو نه داره شور که الآیات که دبه تمام دي ايه بري وجه مرتب بخوي يلا دي هوا وقتی أكيد کفار بخوين، هات يلا. هجوم گنده کر وقتی حربه كفر حطونا كهانة ما ترس كفر حطونا كهانة ودعيشن دي هف آیاتنا وقت زمانی پیغمبری ما علیه الصلاة والسلام هوا چاغنه دا کرد نه هر زمانی که هرن هرن ملت بگرن کفر رو بکشن هوا هوا فکری تایا بره من نه فکری مسلمانو والمنى داغه مسيحي هابين يهودي هابين وهات عرضه يهودي ومسيحي وتزي وعرضه جندي وغزو كر نا عرضه وهي وابزوره بر شو عفرين برن وجوانو كي كر وجوات كفار جي سعر قد كرن وشو هندسة 400 مليون انسان وسره جندو قد كر وكشتن واغتصاب كرن هذا تاريخته تو دلیل دلیلی تا چیه دلیل چیه هر غزوات محمد شخورا بخوين بستو صلی الله علیه وسلم غزواتی گنده گشتک هشتی غزوینه غزواتی گنده گشتک هشتی غزوینه و کافر کافر هجوم گنده دکر نه گنده هجوم کافر دکر سورة لا إشي سورة بسعودية شيء واره يعني هيك السعودي إنه هيك إنه محمد السعودية هو عرضه مسيحي بر هو عرضه مسيحي بر إشي تا بسورة شيء هذا قصدي من رب العالمين جهاد شرع كر جهاد شرع كر خيرا أكيف عنكم أكيف أكيف عنكم عم تاكل أكيف عنكم أكيف عم تاكل سؤالي من أكيف عنكم خير مسيحي كافر خير إيه أكيد تعرف خبر دم أكيد تعرف خبر دم ده كل منا خدا سبحانه وتعالى وقت جهاد شرع كر خير شرع كر لأنه كفر نهر المسلمون دعوي خب بالو كده امم هذا السبب رئيسي انه رب العالمين تشريع كر لأنه انه أوكي لأنه امر دو جهاد كر أوكي لأنه خيره بس نهر انسان كيف بكر وبكشة وين عم نقطع افتح هذا شوشي هذا بس عم نقطع افتح فعم خدای خدایی تا نه خدایی من خدایی تا عرب امر دو إيه طبعا لقى خديمة الحمد لله مفتخر من اوكي ایتا امر دو ایتا گوهر حربه بک دار بک لانه نبوءات سروتنانه نه موسی نه تورات اه لانه كفر تعنيو لبيغمبري ماكر لي خستا لمولي قاعد دار كرن ظلمات اللي كرن اوكي ده سولو ده سولو ده سي سولو لمكة المكرمة هو ظلم كرن. Na û na. piştî Ev û mesele piştî çû Medîne Munewwere, piştî çû Medîne dîsa kofira li halî xwe nehiştin. Na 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 na. Cêş kom kirin, Na na na. vî gende ketin, yekê gende bikuştono. Na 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 ve mesele neş xarab ta kenina ve dînya lîkî. Ehelî Na حبيبي na ê ta kerîne, xurab ta kerîne, oxlî ta şiştine, ta şoş fehm kiriye. Bes ke me Ta voyatine şoş fehm kirine, birê min. Ta bigirim tê bisakinî ha. Maykê bigirin tê biskine. Me me bêne ku xelkê hicûmê dikir û derdikir. Em ê sakin ehelî Qureyş ehelî Qureyş digotin çi bi meriyê te re. Digot feqet mucîzokê bi me de bi Muhammed re we digotin. Digot te dibe ez nebî me. Ku mucîzokê bi me de deha sola wexit dan gende deha sola dan wexit dan gende tolê derket gende ne nebiyê gende qewitandin paşê Muhammed çû cêş çêkir û nav çavê Qureyş xist bû în kafir in û dar in egî kuştin. Êwa. Û zetike tike bê bileks ji min re delîl hîne yala. Dê. Dînî te bi herbê Taban beliş delîl poşî delîl note. Heştê xezawat xezawat çi ye xezawat? Heştê dibe heştê xezawat. Üf. Yani erd ne erdê te û Lo tekî dew sê sal hot zulm kirin û lê xistin û qewitandin li molî gende qewitandin. Li Gende molî gende der qewitandin. kirin. Gende li gende naxistin. Piştî deha sala gende qewitandin. Got yala ji vir te ne nebiyê. Me deha sal wexit da te û te nikane mucîzake ji me re çêkê. Me te ne nebiyê. Yala ji vir. Dima mucîze danî hêvî dirand hêv dikir dipariçe. Xwe me de hedîsê bê eno mucîze da ehelê Pîno nake di Qur'anê de Qur'anê de heye iqtarabet saatu ve inşeqqel qemer. Na na hewa nabe hewa tiştekî din e. Ê ehelê Qureyş be me de. Eno piştî deha sala mucîze ji gendî re çêkir yala. No heye hêvî re dirand. Qur'an Qur'an el-Kerîm mucize teheddî Rabbul Alemin teheddî da ketin û hev hev Qur'ana hev Qur'ana heger wîn wîn îza wîn Ereb ne ko Qur'anekî wek vê Qur'anê wîn Na na em ji û meselê Ereb efseh efseh ziman ser erdê. Em ji meselê nêtin der. Kanî delîlî xwe me de yala. Eno eno mucize ji ehelê Qureyş re çêkir yala. Nano me eks dot. Ê axay tu dixwaze eno ez ser kîfî te bimeşim. Yala me Delîlî me ser torîkî misilman o. Kirim bide. Bibe hava gul ele hedîs dibe Muhammed û ew çêkir. Duay tar wa dibî. Me de na Qur'an kir vî re du parçe. Hêv kir du parçe hêv hêv hêv. Li vê mucîzê pirtir tu dixwaze? Hêv nebî du parçe. Hêv heta niko gulûke. Bes do. Heta min tehedî de dikevim. Her nok heta nokino li Hind li Hind tarîxek li Hindo heye li Hind ho. Navî gende yewm inşiqaq el qemer di wê rûyê de tarîx kirin heta vê rûyê. Edyanê wan in. Şîma bi edyanê wan tune lan wîn No, yak. ne ne bi çavî xwe dîn. Bi çavî xwe dîn. Na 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 Bi çavî xwe dîn, bi çavî xwe dîn. Hêv bî du parçe. Na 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 hêv nebî du parçe. Hêv heta niko gulûke. Di hêv tune ne. Di hêlîn tune ne. Li her vakit tarif bîbçe. Da xwedê xwe dikî serî takin. Hadi yala hadise xwe me de yala. Haya tarwa dim te pîno nake Na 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 hadise hêvê. Hadise ew me de. Hadise enu mucize be helî Qureyş re çêkir yala. Qur'an-ı Kerîm mucize. Tena tena ew. Rabbul Alemin teheddi vir dokatin ku Qur'anek wek vê Qur'anê wînine. Haq wîn hoq fasîhine. Hadise me de. Hey Qur'an-ı Kerîm تكوني ولا أي إنسان لحاضر 400 سال ده حتى في روي يك نكوني آياتك وقرآني ما وينه. تمر کو قرآن اگه قتله قرآن اگه قتله در نه قتل هود فکری که دلیت وانه کفریا دکن به سری گنده قد کد سورت محمد رقم 4 و داعش جب ایزی هوا روی حربه وقت حربه وقت کفر عهدی عهد ما بینی حربی که هبی ما بینی مسلمانو ما بینی کفار عهد هبی میثاق هبی گرک تجی فهم که وکی دبه تفهم که انو تباره تنا مسلمان بی تی ایزیدی بی زردشتی بی اصلی تا. وان الحمدلله. خدای خدای پیغمبر شوند ام لوی یکی درخستن. پیغمبر معش بالعكس. معش تکشه در که پشتی يا احسن ام هارن كافر وعبادات بكنا هم خدي عبادات بكنا تفهم كل مغزى چیه؟ مسیح شون هم خدي عبادات بكن بري من ام نور الانسانك عبادات بكنا ام نار نو ما شارك كافر عبادات كنا قول منه ايه که تحديث مرة نينو ترافي ايه دي والله شي درافي استار تينا بس تدكان وتدكي فيش فيش تدكي هيل هيل وتدكي يلا ده يلا ده انه انه محمد معجزه اهالي قريش رو تشيكر يلا ده القران الكريم وهي فوت كرم بارشا وليله الاسراء والمعراج. Na na hawa tiştine din ne. Esar ehelî Qureyş dan dikim. Mewduê min ehelî Qureyş e. Hedîsê ji min re hîna. Kitabê Quranê. Hedîs ber aslan berî nebî bê vê re digotin es-Sadiqul Emîn. Etehaddâk eyyüha rusak. Kujo kitaba vake novî gende es-Sadiqul Emîn. Deha saline siftah vero gotin. Novî gende hîn berî besê vê re digotin es-Sadiqul Emîn. Jam xwe de tişta ewil me de. Mewduê me ehelî Qureyş e. Mewdu'nê din dar mexe dankirinê din ji wir ji wir mîne. Mewdu' ehelî Qureyş e. Yalla. Wey mewdu' mewdu' ehel Qureyş bi gende re digotin es-Sadiqul Emîn. Na ka Heval min ber delîl e evo. Na ji min re hîna nû jê re mucîze çêkira vê dixwazim. Lan wana gende îtîraf nakir got yala ji ber wekî te gotî gende qewitandin. Erê lan û gende nikanî mucîze çêkira dê. Dokana hat ku bi Xwedê îbadet bikine nikanî mucîze çêkirin. 360 senem di di Kabê de hebî îbadet dikirin. Senem hebî. 300 kevir îbadet dikirin. Kevra tankê ma kevrek ma xirfak wê reş wê dûr çermera digerin ma hewa tenê. Ew qulbe ye birê birê ew qulbe ye qulbe. Ew molê Xwedî ye. Yarê ma ma kevrek tenê ji wê 360 ta gotî ma yak tenê. Ha ew bes mucerred yani bes ew qulbe ye. Qa em pî nov kirin. Her maçke her maçke jî manê gunehê te wan qefrandin. Hew jî Em Xwedê îbadet dikin. Ew kevirek li cinetê ye ew. Ê kevir li cinetê li wir jî Xwedê îbadet dikin. Cinetê de jî. Kevirek li cinetê doketiye ew kevirayî bi bofkî me Adem ro. Hewî manî manî Adem tu darê Xwedê te hotî gunî gende bişû. Na hotêkê gunî gende bişû wîn wa dibîn. Xetaya Adem. Xetaya Adem çi Navê maneya salibî bî Xwedê te. Elmuhim ku hedîsê Xwedê te manî çi hot salib kirin. Ya milet wîn dibînin hedîsê jê dixwazim hedîs tena û ji wê meselê direvê mesela. Muxtar û sisê orîn bes tilî direvê tu dikene tu dibî ha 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 û va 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 û. لا حديث بدت الشيخ اجي قشكو معك تاخو قشكو تناقشك الشيخ وانا معك لا اي خرب تادك انا اري ما كنت شبكه يلا يلا اي خرب تادك انا تاخو كان يلا حديث مدى يلا تاخو كري كان لانه تادي اشتهى نتيجه كي قرآن بخينه في شورماش دفتين ده اه الحمد لله زمانك والله واك واك الحمد لله وسبحان يا رب عرض دقيقه بما جولي يلا ملات تبينه اه ده يلا حديث مدى يلا ده حديث معجزه ده القرآن الكريم القرآن الكريم چه كون نبوءة مدى سر قرآن تنا نبوءة كتاب خود بعد غرمة يلا ده طبعا لانه كتبه خديه خديه واجودي خديه كفل وديه محفظه محفظه کری 1400 سال یکی نکنی شختوک لی بگاورو هوا بخواه معجزه نو هاي مسكن حديث كتابه تا سه كتاب ل... سه كتاب تا هنا كتابي و سه هنا اوكي بس مايك بقرا ايوه بسكن حديثه بزنه هاي انه بزنه چقو پالک جی کتابه تا خورن فهمت ما به کس کی نکنی تحریف کرا تمام ویش بیر ماك يلا ددانك حديثه بزنه اول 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 ايوا كي تا الحديثي واني كده قارن تشتي واني كده قارن تشتكي واني لانه بعتوينو صار مسلمون وبدن انه تشتكي مثلا نارا بدينية مسلمون وبقرن إذا تشتي وانت كده قارن تشتي رن نو قارن دینی خو کری پسکاویت دینی خو کری پسکاویت اوه پسکاویت دخم اوه نوخم حبیبی هر دک پسکاویت ده هر دک نوعك هو تهاف خوری هو تهاف خوری یک یک تعال به یک شیرین به ته هر دکو بخه یک تعال به یک شیرین به ته هر دکو بخه ابطرد بحردك بسكاويتن هاف نوعك هاف كرزة وهاف فريزة حردك ياكن وياك تعال وياك شيرين انت حردك وبخه منا قلت منا قلت هاف تعال هاف شيرين تعال شيرين تناجي بسكاويتن منو به قشطة بسكاويتن مش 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 تعال هاي وشيرين جي هاي او نکات مشمشش داره خود که همسر دانا که هاف شرکت بسکویت بسکویت ها و دو نوع دینام پیشه تا هر دک تن خورن ایتا تفه دخوه ایتا نه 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 ایتا چیش که او انا چیش که یک خارو بیا یک کفکی بیا و یک جی تشتنابیه تی تشتنابیه بخواه ایما وانی کیا شرکت که شرکت که ایتا تجی هر دک نابه ابنا ابنا تا چه کرنه ایتا نه بس اما ته خو تقابل نو ایما ما تشی نکه خودت چه کری خودت تار گوتی اونو بکه نه نه بس کن خودت تار گوتی اونو ماکه جابا وانی کیا؟ Hadîsê li kêfî te te dibe, hadîsê ne li kêfî te te nabe. Ayetê li kêfî te te dibe, ayetê ne li kêfî te te nabe. Ê te got te. Tî wa dike, tî wa dike. Te got ez şehîd bikevim eke 72 huriya bim. Min jî bi te re got hova ayet bi te re dibe. Te te dîtin wanê kifriya dikin serîgên diya qut ke. Fe tu jî gerek siba rabe û tu here mesîhiya am tam bikujî. Lano gî mesîhî kafir ne evna. Fe gerek te here we bikin. Te 72 huriya bikin. Ya kitabê xwe mekin, bi ayetê xwe mekin, bi ehadîsê xwe mekin. Dikanî te direvê. Dikanî te axo tu ême ve çi ber min elmînê. Ême min re dibê dijminî xwe hez ke. Ê te dibê no. Te diya kufreger sêre xwe. Çi? Wextê min te re deng kirî, te got tefsîrî gêde yî Mezla na na da naxwînim. Em ji xwe re bê tesele dibin çikê. Ê. Ê tayeb nokuna ayetî qetil ta re wînim di kitobî te de. Î qiçko bikujin û jino bikujin û zikî jinê. Na na kitabê me bêle kitabê me. Yo cem te de jî wanî yo zikir. Na na ême bêle ême bêle. Ez xwe Têm vî nokuna tefsîrî gende. Î me jî tefsîrî gende heye. Na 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 na. Ez xwe kofirim yekî kofir ke çi jê derekê qiçko bikuje. Doğru ye. Êwa. Ême dîn yo lêkî. Ê xwe. Ê te divê her te dî yekî kifre kir. No no cem te. Cem me wanî kî tune. Mu'mine bi dînî İslam rabe her xelkê jar jê ki yala layve kemîrê vek û her îza tu rast mu'mine. Awo wextê herbî kofir û bi zemonî pêxember Xwedê bi pêxember re gotî wê çaxinê nenokino. Kitabê xwe Qur'anê hûne. Nenokino. Biske biske. Kitabê xwe Qur'anê hûne kemîrê lê bigir wê ayetê jî çi bike şeto bike. Bi ew wê zemano bî xelas. Bi Daeş re jî dan ke bi ew wê zemano bî wano mekin li Êzîdiya. Yala. Bilif. Ewa Xwedê Subhane û Teala yo zikirî manî no em zolibin pêxemberê me pêxember çi qo eyzo dî heton ev dîno geh je me. Tara surete Tewbe dibe qatîlu. Tara ser mustaqbel den dike timî. Tara ser mustaqbel den qatîlu. Heta mirinê qatîlu. Qatîlu mana ferq çoye mobînî qatîlu weqtulu. Na min negotiye Ferq çoye. Ew herbê de herbê de birê min. Tê lughatê erebî bixwîne me. Herb hebe wextî herb hebe. Na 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 gul me ne tar be qatîlu. Qatîlu ser mustaqbel. No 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 hewal cem ta no no no. No no. Tana lughatê erebî. Wala la saadet. Te te dînî islam te dînî erebo te atîfiye biriye. Te ayeteke dibe te êdin nabe. Te gîb keyfî xwe aw dike. Walla di kufkî dilê xwe de ez insanekî mu'min im, insanekî misilman im di kufkî dilê xwe de. Doka bes îşê te. Tu ne mu'min e û tu ne tişt dike. Tu rast mu'min e kemîrê xwe veke û ji min re kufara jar jê ke. Ayetê te te emir dike te wane kufriya dikin tu serî gêndiya xwe dike. Îza te rast mu'min e re bi we bike. Û ji min re hedîsê hîne inu mu'cî inu nebiyî te mu'cîze bi ehelî Qureyş re çêkir. Hedîs hîne. Okey? Û cemaetê ji te re kulîk jî çekirin li zirarê toriyê de erketin. Erê. Ji min re hîne ne te hedîs hîno. Tu ne ayetê xwe qebîl dikê. Gîb kêfî te evê dibim vê nobim. Wano tune ye. Tu ne mislimankî honokî ye, tu yekî tişkê hono ye. Em avnê xwe vexin. Te Müslüman ki xwar e. Te ne Eme ez xwe ana me. Kitabê min hava. Kitabê min dibe çi? Ez ji ber narevim. Ana me evo berê ye. Ê berê bimihîn. Îze berê bimihîn. Ê te talîmê didê te serî xelkê xwe dike. Îza te ne Misliman kî rast mu'min e, mê te xwe ew meke. Te xwe got ez şehîd bikevim eke 72 huriya bibim. Ê tamam min jî rabî min telîm da te, tu çi bikê? Te herê wane kifriya dikin tu serî gentiya xwe dikê. Her yekî ne Misliman. Êwa. Absat tişt wane misliyîn. Wane pişê çavê te re li Almanya darin tên. Yanî tu yekî tenê bikujî 72 te birin. Yak din bikuj tê 144 bibe. Erê. Leken wano giş xwe re Elî Hos bihîn û bihesibîn û der bike da. Har xwe bifecirîn tê sedî bikuje. Erê. İşte hev fikrê İslama di nav miletî kurmanc de. İnsan insanî wekî voyî inu mesela atîfiye biriye, mesela hana ew biriye, inu xilas Xwedê yekî tenê û der e. Xwedayî hana ev şeytan e. Xwedayî vê tiştî ji te dixwaze, Xwedayî vê tiştî ji we dixwaze, şeytan e. Ev ne Xwedê ye. Xwedê vê herbê ji we naxwaze. Xwedê ne mihtacî. Waye wîn harin vê îşino bikin. Xwedê na mihtacî te ye tu were xebera bi min re bikî. Xwedê na mihtacî te ye tu here xelkê tu ew bikê, tu jar jî kê. Xwedê na mihtacî te ye tu here erdî gendiyo bibe û tu gendiyo borkirin bide û tu îxtîsab bike û wê tiştino bikê. Xwedê konê rih jê bikişîne û xelas. Ama jam wa wa Xwedê bi kêfî xwe çêkiriye. Wa Allah ji xwe re çêkiriye. Allah vê dixwaze û Allah vê dixwaze û xelas. Wanokî fa însanê di layê vê de yê de atîfî vê mesela atîfiyê mirine. Yê aqlanî bi êqil difikire vê tiştî refid dike. Ino Xwedê ne mihtac e. Xwedê konê gî bike. Fe ne mihtac e em herin xelkê ji ber ve bikujin. Fe êdin li ser we dimîne. Wînke di dîn de bimînin, wînke dînê ereba de bimînin, bimînin. Êdin ku konê li ku derê gotî dînê ereba. Her sûret Yûsuf di du veke. No eva no ê do kef. Yani yani çîşke çavê xwe vekin. Xwedê li jûr huriyet tune ne li jûrin huriyet der. Una şehîd bikevin weke huriyet bin. Tune huriyet li jûr. Yani huriyet xokê te ye, dêkê te ye, ê hevnokê bi huriyê bin û siba hevnok wan ji te re. Ev çû bî. Ev çi ye? Li jûrin li cem e li Încîlê de jûr ezman muqedes e, pak e. Vê tiştî topsiz, pîs tune ye li jûrin. Tişt alaqa cinsî û zewac û û heftî du hûrîye û nizam çi û çi cem e tune ye li ezmên vê tişta. Ev tişta tune ye. Ama li cem wiha ye. Li cem me konser oxilî we ye. Okey. Ê min behsa dibim. Man 5-6 deqake bigirim ortak live-ê. Û ez hakim kam êliye derxin. Wekî lano live-ê bigirim behsa dibim. Xêr hatî. Xêr bê. Îro dike bibe çi ma? No tiştine bes min gider me kirbû. Sek brokî min lîme lîmeze çi dixwazî? Şabaş hevala îzo. Bi xêr hatin. Xêr bê. Dezgeha xelkê xêr bû. Daxwaz bes Bire Eliya dike tiştî hewil tê ew bike lan wextê min pir tune ye niko. Heft deqa No no heşt deqa. Ez bes çend telîqa ser wê hevalîga hatî û çûye ku bidim. Okey tamam. Hewa hevalîga dibe ki hefte hûrî bibim ew dibêge hîv ji me re parçe kiriye. Ev dibêge cîhad fî sebîlîllah ki bike. Ev hevalîga dibe ki heftê hûrî bibim siwalkî min jê re ye. Ew xokî dikin dî ge mu'min ge şehîd bikevin. Eke çend nûrî ya bin li cenetê. Çend nûrî dest dikevin. Ma qe bolê xwe nade ge demê dere şehîd dikeve pîrekê xwe qêzit xwe şûn xwe dêle û di pê wê re xelk tê dibe. Xelk tê hûriyetî wî dibe. Ya rast pêxemberî wî hîv parça kirê teyb kî hîv dirûd kî parspon kir. Xêra wî va heta noko nemo. Manê delîl bano mucîzeyê wî heye. Manê wek min û ciwên û xêr jî ciwên û no em nikan bi deng in. Xêra hîv dîsa parspon bû. Divê cîhad fî sebîlîllah ma xwedî te haqo daîf e ji te cîhadê dixwaze. Her rim pê bifikire kî kofira dide dinê. Kî qiçiko dide kofira. Her meqûla we xwedî te, wî ge turbê xwedê yek tenê û mezin e. Qiçiko dide van û tolîb te re bê her bikuje, ev xwedî te adêl e. Ev adêl e, rim pê bifikire. Ge xwedî te rast dixwaze kofiro bikuje ê qiçiko nedê. Kofirê bi xwe bimirin û xelas bi, tê tenê li dinê mînî. û hevîke dibê Sêrwan Mûmîke miriye nemiriye hîn xweş e hîn xwedeyekê ya sol bêlekê lêxe. Eynî Sêrwan Quranê we dişewtîne û misilmanin we jî me li Efrînê dikuje. Piçkê me çet dikin bîra. Ji bo Newrozê me ê çar şehîdê me bikujin. Ê rû bi rûyê me bombe kin. Ê temenê em ê bidin. Lê xwedî we li jor Silwan Quranê wî dişewtîne û derîbêjê ji me dibe. Silav rêz ji we re. طيب ساعتها تا خوش. مدينة خيره. اوكي. إيليا تكببه چه مارو. Ez ke ser wê vê şebî noko berî bi derketî dibe şeqil qemer. Tayê pêxemberî te wextê qîskê şeş salî dibe û nehe salî dibe îxtîsab dike. Ev çi ti pêxember e? Û jinê xwe Eyşe sehabê xwe Ibn Sufyan tê ginde hoş red'a dike. Tayê hevbo çi ti pêxember e? Û yekî dîsa sehabî ginde tê îstîn ginde lê nê nê îstîn Mihemed û qiçkê xwe tine ne yekî şaz e heva çi te pêxember e ha lo lo rast bo te zanî îşî honikî îşî pîs jê derneketo vî şî preşî te zanî Teke bi Sehîh Buxarî tê gî zanibê Eyşe çi kirî û çi nekirî xêrî îşî pîs. Temam. Ti qêzik me Efrîn nehiştin gî îxtîsab kirin. Dibin Brîtanya û Fransa bajarê me teqsîm kirin û naka gî hatine Ewropa xwe qedimine lûcû û meaşî Ewropa dibin û heyetê Ewropa dieyşin. Tev hatine nav Mesîh û çi bikin? Ji nav Mesîh derê. Tamam. Hûn tetawirûn dibin giş Mesîhe. Xornî û lipsî hûn xwe dikin giş sîna Mesîhe. Tayê hûn hatine vê ser Mesîh û deyn dikin û der dikin. Mesîh çi tetawir çi gi tetawir çêkir. Tamam. Bes İslamî te çi tetawir çêkir xêrî qetil û nesib û û zîne çênekirî. Seke bi dînî îslamete ketin Efrîn ti qêzik Efrîn nehişt îxtîsab nekirin. Innel mu'minî wel mu'mînat ixwe ye. Tayb wê dinê cenetê de 72 hurî. Û derê çi ye kezîna ye û dibe û nîsa jî ê jin Efrîn jina jî hene seke piştî Mihemed digirin. Tamam. Tayb Qur'anî te de mezkûr e inne sawte nîsa şûr pîs e. Wenne nîsa hemîr. Tamam hûn ciyê we cehnimî ye. Dibe ew ciyê cino gi bi cehnimî de ketiye. Tamam û cem şîa jî zewac mita heye. Te qîskî bir eceban eciba. Te ne eceban tamam gide berde. Mihok di do eqdê xwe vir yo zike te bir bir te ne bir telaq pê dê. Eynî ê bajarê me xero kirî îslametî ye. Teyib bila yekî mêr kirmanc bê her cem dînê ereb û îslamete temam bila bê ez daletê xwe dixwazim ez zimanê xwe kirmancî dixwazim ez Kurdistanê dixwazim ya jin bê ya mêr bê mêr ê seraqe dikin û jinik jî êkî xwe re ceriyê kin yekî ki bi destê yekî kevê yekî ki bi destê yekî kevê. Yani bes bes kurmancî me ê bajarê me xero kirî ê şeref nomî ser me gî xero kirî xêrî ereb îslameti tine ye. Diko bilo îslametî te daletî te te dê. Diko bilo îslamî te bi zimanî te te ro denkê. Diko ko zimanî te tiştekî didê te. Tiştekî nodê te. Erê Brîtanya û Mesîh Brîtanya Fransa kurmancî me bajarî me kir çar parçe lana Selahedîn Eyûbî çû şer kir diddî Mesîhî û wextê Mesîh çûn Brîtanya taban tarîx de tê zanibê lana ê Qudusê de muhasar mon Mesîh Selahedîn Eyûbî rêk dayê gida şand Brîtanya badê hana giştin Brîtanya tarîxê xwe yazı kirin eno kurmanc Hücûm kirin û pêl salîb kirin û birokê Selahedîn wextî heqûqê xwe xwest û kurmancê xwe xwest çû birokê xwe kuşt vê Selahedîn Eyûbî. Yanî sebebî demarê kurmanc Selahedîn Eyûbî ye û heta naka dibin em qişkê Selahedîn Eyûbî ne. Tayb ji Ewropa biftilin kurmanc hûn çûne Ewropa hûn Ewropa kêf dieyşin bi xêr û selamete. Biftilin herin Efrînê xwe tehrîr kin cem îslama. Her cem îslametî xwe birokî xwe herin. Her cem İslama bila birakî we we ew bike we biftilîne bila loxetî we Kurdistan te dê Erdogan birakî we ye bi dîn û îmane enne el mu'minîn ixwe seke Erdogan şeref namî ser we de nehîşt birakî we ye ciş li her şeref namî ser we nehîştin birakî we ye Iraqê ji bîr kirin Helepçe Şengalê çunkî bi kîmawî û bi dera xistin. Tayib nekî İslam di dîwar rabîne û dûvî İslam digirin. Yani ey bajarê me xero kirî İslam e İslam e. Sohibin sohibin. Eybe ji we re dîn vî dîni dînê we xero kirî. La herb hayatek mer. Ez noko yani çend rû din ez dertim Ewropa ez kerim noko. Camiye de mentiqiyetê de me artık cami de name şişe xitaba bidê. Zanibe. Yani bese bese bese. Ê bajarê me xera kirî hewin hewin. Eybe ji we re û der dikin û deyn dikin îslamete û îslamete. Jin dertê bi dînî Mihemed digirin û nav kirî enne nîsa ar û şebehnakum bil hemîr û bi dînî dûvî Mihemed digirin şîpraş. Û dibe çi loşî xwe hî neheliye. La Mihemed jinî xwe Eyşe Ummul Mirdiîn e. Xêr îşî pîs û 72 jin nebirî û huriyet û nizim çend û çend. Îza heva pêxember ba qiskî nehesolî zewac nake. Qiskî nehesolî zewac nake. Norê daw yek jina nabe û wero jî daw yek helal nake. Heva çi tu pêxember e? Û qiçkê xwe tine ne. Û qiçkê xwe kûp tine ne qîz hene û ne lew hene. Û tiştekî xwe tine ne. Mihemed û Mihemed û Mihemed Mihemed. Tarîxê Mihemed xêrî ser jina tine ye. Xêrî îxtîsabet û derd tine ye. Êze pêxember bo fe'le qiskî nehesolî nabê. Çi tu pêxember e? Çi tu pêxember e havo? Dê kosek Yesuwa el Mesîh emrê xwe 35 salî bî û gide salbandin û destê xwe nehavêt derekê û nehavêt jinikê û şîfa alec kir û merê ji tirbê re kir. Mihemed çi kirî? Divê jin şeq el qemer. Di konî konî tetewurê îslama bila kamêrakî çêkin ya saroxekî çêkin herin ser hêvê wek birakê me gotî bila edilê heba parçakê ji hêvê Mitir ki du mitir ji dûr ketibû em bên xeyo fe'len Mihemed qemer şeq kirî ez nuka biftilim ser dînê îslametiyê. Te zanî hûn îslamete hûn rin naxînin. Mihemed kitabî we de Quranê gî muherref vir bi vir e. Tiştekî îsbat tine hewa pêxember e. Ne sehabe û ne der. Umer ibn Xettab û Usman girta di Kirmaco re wextê ji Iraqê de dest belişîn hûcûm Kirmaco kirin gotiye wê fidye bidin û fidye nadin îbadî Kirmaco hanîn. Ti dera nehiştin serê we qut kirin. Iraqê Ereb û dera dibin yek Kirmanc eslî wan ji hindê ye. Wan mustamar wan hatine ser erdê Sûriyê wan hatine erdê Îranê û dera. Tabi niha vekî Ereb de dî wedeyîn dikin. Ha? Negî dînî îslametê ser wedeyî nikin. Û mêrin her cemeko çi Kabê de Kirmancgî ku bi her çi Kabê bê xeya em dewletekî xwe Kurdistan dixwazin û em zimanekî xwe Kirmancî dixwazin. Ê wek dibin bille bille ê çî û derê de serî we gî bifirînin bifirînin. Ê gî bifirînin. Seke noko mantiqê Şehba, mantiqê Şehba kenîse gî vebîne û gî derin kenîsê. Li Kobanê kenîse vebîne derin kenîsê. Yanî ortax gî zanî dînî Mihemed şaş e. Wek dimin û qusîr maf ke kek John min ser te texîr bî û min îz'aj kir. Destê Xwedê ser we bê, Xwedê çavî we ji vê zilmê vexînin û ji vê dînî îblîs derên. Û saeta we xweş. Okey Ciwan tu li vir e? Ha silav û rêz Ciwan. Bêrin bêrin bêrin. Çawa yî? Baş im tu çawa yî? Wala laynê. Ya Ciwan tu zanê kurmancê me Efrîn yanî bi nav misliman in nezanê yanî sê Rabbî me em ne Quranê zanin û ne şerîetê dixwînin û ne tiştî. Nezanê yanî Sehîh el Buxarî her cem malê me bi Sehîh el Buxarî yekê bibe ev baş ku derê ye. Bi Sehîh el Muslîm kesik nas nake. Nezanê û ser ser îslamliqê yanî vîna ku deng kir ser ina ina gî ser namîsê derê rast e na di cem mislimana misliman dibên çi? Dibên heger birokî te mir jinê birokî te bi hebê lazim e te here jinê birokî xwe bibê. Nezanê? Yani tsawarê reak Allah insanî here jinê birokî xwe bibe. Yani tu çî te jinê birokî xwe bir tê xokê xwe jî bibê. İnsanî jinê birokî xwe bibê, lano jinê birokî te wek xokê te ye, namîsê te ye. Nezanê çê nabê. Di şerîetê mislamliqê de helal e. Bes kirmancê me nizanin. Hev gî gî edetê Mihemed û edetê Ereba derayê bi bi Quranê va leziqandin û hatin çekirin ser kirmanca. Hev ne dîn e û ne tiştek e. Îsabayê û mafyayê dînî Muhammed. Dînî Muhammed çi ye? Nakê Muhammed dibê dibê heger tu ji dînî min derê lazim em te bikujin. Qetl el murted. Murted kî ye? Wek nako ez ez berê misliman bîm misliman berdayî. Ser şerietê Muhammed lazim e werim kuştin. Sedhezar û kurmancê me hene dest ji mislimqê berdane. Yane ser dînî vê ser Mihemed, Mihemed yekî ereb e ji Siûdiyê ye. Ser qanûnê wî em herin em sê robî kurmanca bikujin îştê kê? Îştê yekî tartûr li Siûdiyê rûniştî. Nezanê haşa haşa em te nekin haşa bi çûl de diçû xwe bi sê kevra pak dikir nizanim kûnê xwe pak bikira. Hotiyê hotiyê ke em ji Efrîn in em li ber av mavê ne û em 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 li hedara ne hotî yekî selûkekî sehrayê hotî edebê ber me bielmînê şerefê ber me bielmînê nezanê. Yani bes kurmancê me nizanin. Çaxa dikê bi kurmancê me re nîqaş ki mewdi'ê bê hatine Efrîn îhtîlal kirin ekê bê no ev no kurman ev no mislimana temsîl nakin. Ji re hedîsê ji ewê hûne ji Quranê hûne ka wek Sehîh el Buxarî reqemê xwe 5134 e Eyşe dibê emrê min 6 salî bû Mihemed ez xwestim 5134 e reqemê xwe dibê ez 6 salî bûm ez 6 salî bûm Mihemed ez xwestim û di 9 salî de bi min re raza û emrê Mihemed 54 bû. Nezanê emrê Mihemed jî 54 bû û niha cem kurmanc bes kurmancê me nizanin her cem kurmanc bêhana nekê bê na cer hedîsê derxe te hedîsê der nexe îno nakin miletî me hana ye con min jî berê nizanî ez pê ketim min hedîs derxistin der ez pê ketim hanî ez pê ketim ez pê ez Libnanê de bîm jî ez pê ketim êha Nazanê yanê Mihemed însanekî însanekî heta re nabêm kezab wala kezab em gî kezab in wala na ne kezab bijî lana em kî li ser xwe em ê qebîl bikin emrî me pêncî be em herin qîskek nesolî bibin qîskê nesolî ginaka Mihemed li cem te li Almanya ba dizanê çi bî miebed di hepsê de ba heger li Swîsre Swîsre de rênişte me heger naka Mihemed zemanî me naka de ba dizanê kî çi ba êkî lil ebed di hepsê de ba xêre îxtîsab nîsa ba îxtîsab qasîrîn îxtîsab qasîrîn emrî te pêncî te qîskek nesolî dibe û tu dî xwar bi me jî bikanê te bê bi wela ez pêxember me ya bi lil haram ji xwar bi ereba bikanê tu dî xwar bi me kurmanca bikanê. Nezanê. û kir bila bila biqeherin ji kirmancê me miskilê me wek noko wî derketiye ergîlê vedixe ji meydana Allahum salli ala seyyidina Muhammed hîn nizanê û ergîlê jî vedixe wetî ji ber heger tu rast ber Muhammed ve dîfa dikî kemîrê xwe veke sot û sûra denke heger rast dînî te re sadiqî tu tu rast ji ber Muhammed ve dîfa dikî û tu ji dînî xwe wasiqe sot û sûra denke ji kemîrê xwe veke Muhammedî te rast cedî ye. Erê. Ya xwe ya ciwan Muşkilê me hev e. Kes Quran bi erebî ye. Çaxê tu bon re dibê dibê lazim em herin cem yekî tefsîl yekî ji me re hewil dê manesê vê şorê çi ye. Tayb ya axî hev Quranê afirîd mesela em bêjin ji Xwedê de daketî. Em vê em kê vê ayetê bixwînin em ji vê ayetê fehm nakin. Em herin cem yekî ku wê ji me re hewil dê vê ayetê çi ye. Tayb afirîd mesela wê yeka mir. Reqemê Xwedê jî li cem tune em telefînî Xwedê kin çi manesî vê heye. Edrêsê Xwedê jî tune em herin cem em bên çi manesî vê ayetê heye te ji me re doxist. Em kê vê Quranê çi bikin lê? Quran di gûnê Mihemedo jî tune bî. Badî Mihemed mir bi 65 sala Quran çêkirin. Kê çêkir? Xelîfê wî ya nizanim kî bûn min nav ji bîr kir. Wî Quran cem'e kir wî Quran çêkir. Pê wî re kî kî derket Îmam û Elî û Muawiye. Îmam û Elî Muawiye sehabê wî bûn. Îmam û Elî Muawiye tu zanî 65,000 ji hev dikuştin li hev xistin. Di herbê wan de di şerê wan de. Ev ne ji ji malbatê wî bûn yanê. Bi hezara ji hev kuştin. Bi hezara ji hev dikuştin. Û hiro tê tin mislimanê kurmancê me jî tên wela pêxemberê me ya axî tu kurmanc e tu eslê te zere êzîdî ye tu eslê te diyanetê te zeredeştî ye here kûkê xwe seke tu çi ye tu çitonî bî misliman tu nizanê bes bes dêkê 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 te zanê ereb hat îxtîsab kir Nezanê ereb hat îxtîsab kirin û tu xesbin enî xwe bî misliman tu tu cem tu ibn Sabîya yê naka wext halî ke heger tu misliman bê tu ibn Sabîya yê ibn Sabîya. Nezanê çawa çawa li Daîşa kirin nefs Ebû Bekir Bexdadî û Muhammed nefs şî bîn. Nezanê yani eber qişke koniya cem xwe temenî kir temenî kir nivî xwe çi bî hew qişkî temenî kiribî qişke koniya cem xwe temenî kir rokê çî camiyê Mihemed ji hevakî hedîs di Sahîh el Buxarî de heye. Bes berî gîca bi qurban Eyşe bim. Eyşe kesî diyanetê îslama fesih hewal neda, şerh nekir 100% xêrê Eyşe. Gerek em kurmanc gî bibên Eyşe. Felen Eyşe zilam derket. Kesî şerefê Muhammed denexist erdê illa Eyşe. Eyşe Muhammed kir teneke. Nezanê? No qişke koniya temenî kir hew qişka mezin bî zewicî. Divê. Ha zêd zêd. Erê qeşki koniyo temenî kir loyî xwe bî temenî kir mezin bî hew quşko hew quşko zewicî rokê Mihemed nizim çi bî ku derê dihat got dixwazim vê loyî min jinê xwe berde ez hem jinê bibim lê û çû jin berdo wî çû jin bir. Hedîs heye yanê ne ez we dibêm hedîs heye bes kirmancê me nizanin kirmancê me nizanin nezanê kirmancê me nizanin aqilî gî hatî şiştin. Aqilê gî hatiye şiştin kes nizane kes nizane Sahîh el Buxarî çi ye Sahîh el Muslîm çi ye û Mislamliqe ji ku hatî bê axî çi çi di Îslamê de ye çi di Quranê de ye kesek jî fehm nake û îmamê di camîya ême kirmanca jî kezab in hewal nadin çi di Quranê de heye gî hewal nadin tiştê di sethî hewal didin. Meaşê dibin. Lê tiştê di sethî tê de hewal didin tiştê di tiştê di kûr hewal nadin sûretî sûretê Nîsa hewal nadin pir tişta hewal nadin sûretel Beqere hewal nadin mesela heger tu misliman bê tikê ji mislimqê xwe derê tikê werê kuştin vê tiştna hewal nadin tê de. Mihemed dibêje iqtuluhum eynema eynema yekuhum eynema me ticudihum ser ser kê we dibe ser kufara we dibe. Haysima wecedtumuhum. Aa, giya bikujin. Haysima wecedtumuhum. Dibêje giya bikujin. Gowal ku derî dî bikujin. Ev dînê têgihiştin bes her cem ku bes kirmancê me ne însanekî vê aqil e. Yani ku bes aqil hebû bi dewlet bana wê jî di ser îslama mane. Yani loma ji me meke, loma ji kirmanca meke ya xî kirmanc feqîr in ha. Ha wek noko wî derketî wî wî wek wek noko wî derketî. Hew noko yekî ereb warê cem vê re bibê miş em karin xwe bikujin ê herê. Hewa aqilî wî hotî şiştin xalê se hewa. Hewa xalê se hewa. Wî ji tev xwe ki ser qedî xwe kirmanciyê ve mehesibîne. Bi te re nabê elemê Kurdistanê jî te dibê wê bêraqê pişt te. Na dibê rowê. Nezanê dibê wê rowê nabê nabê bêraqê kurmanca mesela ya bêraqê Kurdistanê. Ha ez ji te re elenen hewl dim her yekî di qediyê me kurmanca de vanê zêde bi dîn girtine di qediyê xwe de vênamîs in. Ez ji te re elenen dibêm. Yek jê bûtî bûtî ne kurmanc bî. Bûtî bûtî ne kurmanc bî. Li Şamê bû digot Xwedê Hafir Esed emrê Hafir Esed dirêj bike, Xwedê Hafir Esed me re hana bike û hana bike hana bike. Û kurmanc bî ji min û te bî bûtî. Aslê xwe kurmanc bî. Me çi îstifade ji bûtî dî? Selahedîn Eyûbî. Me çi îstifade ji me çi îstifade ji vana dîn? Xêr em heta noko xêr em heta noko bindest in. Kî zilmê me dike? Ji tarîxê de kî zilmê me dike? Divê DAIŞ ne misliman e, na DAIŞ mislimanî seh e. DAIŞ qîskê di kirmanca yê êzîdiya birin. Xêr e xêr e Ezherî der neket negot ev ne kafir in. Ezherî xêr Mekke Mukerremê negot DAIŞ mislimana temsîl nakin. Lano misliman misliman DAIŞî seh misliman bî. Wek Quran dibê misliman DAIŞ tebiqand. Ne tu ditebiqînî kurd û tu kurd û tu tu nizanê. Wek wek Quran dibê DAIŞ'a tabiqat bes hîn li ser qanûnê nemeşîn. Her qanûnê bi Quranê bitebqîne wek li noka noka em li Ewropa ne were Quranê bitebqîne polîsê cuda wan te bigirin te di hepsê kin. Lana Quran kitabekî îrhab e. Çî nicis heye ji Quranê derket. Wa bi xwe jî misliman im û misliman terikandî. Çî nicis heye çi wesax heye ji vê Quranê derket. Heger xêr di vê Quranê de hebo, heger xêr bes çişkê di vê Quranê de hebo welatayê Erebo xera nebo. Seke çikî ser vê Quranê dimeşê welatê di wan gî xera bûne. Zûr spas, me ser te dirêj kir. Müşkilet Bes ez tişkî ji te re aldim ya ya ciwan. Te derxe yek derxist bila kemîrê te re veke bû însanek miseqif wekî noko wî tirelelî wî ji meydana ye. Tu zanê yanî eva bavê Fetisî re çûye. Yani ergîlê ve dixe û Muhammed sallallahu aleyhi dibe Eyşe dêka me tu zanî Eyşe kî bû? Eyşe çi dikir? Badî Muhammed mir tu zanî Eyşe çi dikir? Her kitabê Sahih el Buxarî bixwîne sek Eyşe çi dikir? Aslan badî Muhammed mir malê Eyşe malê diara bû. Xelk danî de zilam danî berdidan cem xwe mal. Şîî jî wa dibên û kitabê Sahih el Buxarî heye Sahih el Buxarî bi xwe hewal didê. Eyşe çi dikir û çi nedikir? Ehlil Qureyş keys kes nema ji Ehlil Qureyş û di ber Eyşe re derbas nebûn. Di malê Mihemed re derbas nebûn badî mir. Bira herin bixwînin sekin Eyşe kî bû? Dibê Eyşe dêka me ye. Tu bi qurban dêkê xwe bê. Tu zanibê dêkê te kî ye û Eyşe kî ye? Te nedigot Eyşe dêka me ye. Eyşe bes gilê me kurmanc in navê xwe lê dinin Mihemed û Elî û Husên gî navê ereban navê xwe li xwe dinin navê kurmanc li xwe nanin ê wan cem jî xwe wetanî kin navê Mihemed navê ereba ye Elî navê ereba ye Husên navê ereba ye. Kijan navkî Zeynep, Eyşe, Fatma gî navê di ereban ev nav. Wa vê navna ji kanê nîn li xwe dinin? Her navê di kirmanca li xwe nin, xwe xwe bezan me kokê we çi ye? Paş wî nêwan cem milet bibên wala em hanan em hanan em. Ab ab sa çi ez tiştekî çûçik ji te re haldime ser te dirêj nekim. Ama ber vê du ro bî, ber vê du ro bî. Tirkiyeyê Erdogan li Efrînê xist. Fîlastîn derket hereket Hemes. İsmail bin Heniye çî cem Erdogan cara bimirekiya kir. Ku bimirekiya bêl te te Efrîn heriran te Efrîn ana kir ana ku Erdogan jî Erdogan jî çi dikir li Efrînê qişkê di Efrînê dikuştin xelk miletî kirmanc li Efrînê dikuştin. Nazanê bes çaxa İsraîlê li İsraîl li Filistînê xistî li Xezayê xistî kirmancê me ê di vênamûs vanê di xwe kirine misliman derketin ji bo Filistînê. Ma'l esef. Nazanê yanê negot Filistînê bi Erdogan re sekinî em vê re nasekinin. Çûn vê re sekinîn kirmancên me vanê di xwe kirine misliman ê di vênamûs îmamê di camiya Nezanê derketin derketin bi Filistînê re disekinin didî İsraîl. Çî wel Filistînê heye? Efr Kurdistan ji we re Qudus e lê Filistînê Qudus e ji we re. Çî wel çî wel Filistînê heye? Xêr Ereb narin ji ber bajarê xwe ve dîfa nakin. Xêr hûn dîfa dikin. Yani însan çi qaf vênamîs bê li vê derecê kes vênamîs tune ye wek vana. Hera li Erbîlê û li Sêlêmanê jî derketin ji bo Filistînê, li Diyarbekirê jî derketin ji bo Filistînê. Kerê de me jî hene di cema Efrîn de wek nako vê cehşûkî derketî ji meydanê nizam ji ku derê cehşûk xalis yani xebera vê re nabên bi xwedanê wî re lano kirmanc e. Bêliya cehşûkek e li Almanya jî rêniştî maalesef. Ji ber ji ber dînek Ereba ve dîfa dike dibê wele dînê me îşê me pê tine. Quran bi te re dibê nezil nekim Quran bi li Erebî û li ecil îştê ji bo hîn fehm kin. Ma Quran bi zimanî we daxistî ji bo hûn fehm kin. Tu kirmanc e, tu Quranê jî nizanî, hedîs ke ji te re derdixê jî tu nizanî menesê wê hedîsê çi ye. Tu çi tenê totî ji ber Quranê ve dîfa dikî hev ecîb û xerîb in, wella xerîb û ecîb in. Ya axî Xwedê em kirmanc dan bi namîsê min bê misalî bi dînê ya ne mesîhî me jî ya bila tu zanibî ya ne mesîhî bes ê me ji dînek selama jî hez dikim bes ê me neketime dînê mesîhî ya. Xwedêya kirmanc dam û ez ê kirmanc jî bimirim. Nezanê? Xwedêya kurd dam û ez ê kurd jî bimirim. Û înşallah înşallah heger rast Xwedê li jûr heye, heger rast Xwedê li jûr heye, dînî mislimana hindik mayî întîha bibê. Seke bi sedhezara kirmancê me ji dî vê dînî dertên. Bi sedhezara kirmanc vê dînî dertên nakina wextil halî. Bi sedhezara dertên. Ji Kobanê dertên. Kê nan dikir miletî Kobanê jî dest ji vê dînî berde. Lena Kobanê jî şikê zêde muteessib bîn. Seke bi sedan ji miletî Kobanê jî dest ji vê dînî berdin. Ji Qamişlê dertên. Cema sê rebî mentiqê Efrîn ne misliman in. Sê rebî mentiqê Efrîn a ku dîn ji bi dîn gî berdane. Ez yek aîlê min kamil ji vê dînî berdo. Yek aîlê min kamil. Min di heyatê xwe de du cara ket tene ketim camiye bi xwe cindirêsê min. Ez zanî du cara tene ketim ez çûm avaniyot. Hew jî tev qundira ketim camiyê mane qundirê min nedizin. Nezanê bi namîs ez du cara di heyatê xwe de ketim camiyê ez tev qundira ketim camiyê mane qundirê min nedizin ji camiyê. Gî kezzabin gî nasabin hatine xarab xelkê bikin. Bi xwe mislimanliqe bi xwe dînek hizb e hizb e. Hizbek siyasî ye. Ne dîn e. Mislimanliqe hizb e. Hera Quranê bixwîne nîvî Quranê ji Tewratê hatî hinek ji Încîlê hanîne hinek ji ji dînî Zeredeştî hanîne hinek ji tiştekî din hanîne gî cem'a kirine berdan nav alemê. Û edet û teqelîdê xwe jî ereb û edet teqelîdê xwe jî kirin Quranê û çe kirin ser kirmanca. Niha ereb vê dînî berdidin, kirmanc namîsê xwe difirûşe ji bo vê dînî. Here ya ya kirmanc here ber qedê xwe ve dîfa ke, ji ber zimanî xwe ve dîfa ke, ji ber namîsê xwe ve dîfa ke. Tu tî ji ber kûçikna ereb ve dîfa dikê. Kûçkekî ereba li Saudiyê û tî ji xwe re bi te dikenê. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tu tî henekê xwe bi me dikê. Bila zêde kufir nebe şerefê van jî daxim ji te re. Na na saat xwe şakit heda xwe bes. Ê wallah. Ala aynı. طيب ماشي بري جوان Ala aynı. Ala aynı. Ala aynı. ابن الملك بيرن چۆنی تو؟ Ez boşim te çi wa? Ez jî bûm Efrînî ha. Eywa boş e. Buyurun. Ciwan Êliya Êliya tiştek ji bîra kir. Şeq el-Qemer şarê Umeyye ibn Salte. Şare, Şeq el-Qemer, şare Umeyye ibn Salt e. Pêxember xistibû Quranê de. Û dûra got Kurdan biştegelî Sûret el-Fetih 16 wan bixwîn. Sûret el-Fetih 16 çi dibêje? Qul lillezîne قل للذين تخلفوا من الإعراب عن القتال ستدعون إلى قتال قوم أصحاب بأس شديد في القتال تقاتلونهم أو يسلمون من غير قتال فأن تطيعوا الله فيما دعاكم إليه من قتال هؤلاء القوم يؤتكم الجنة. تفسير تفسير ابن كثير تفسير ابن كثير دبيجي قوم ذو بأس شديد دبي كردن. تفسير ابن كثير دبي قوم ذو بأس شديد كردن. دبي ابن كثير دبي تفسير دبي نعالهم نعالهم من من شعر. نعالهم من شعر. بس إذا بيجي هو صعب. طيب زور سباس. زور سباس. طيب. طيب بس هورم که لایوه بگرم هرتاق ای انجیل دخوازه بخوینه کنه رقم دوده یازمش که تعلیق دا جور متابعه لیخن ای متابعه لی نخستی و اره ای جماعت یوتیوب جی ونجی کنن ای کتاب جوا ای کتاب انجیل دخوازه کنه سر اینستاگرام جمر یازه که و نفس الشي فيسبوك جي وإن كان جمر سر ماسنجر رقم ده بشینن از جوارا از بوارا دانکم و کتاب جی بلاش کتاب نه بپرای اوکی؟ هدیه. شخورا بخوینن دعا بکن بان خدا کن و خدا دغري بشلواكي آره ف يعني امكان وانو كي بکن. آره ساعت گیا خوش. و آره ای لایک نکری سر لایوه لایک سرده. و جهاولی خورو مشارکه کن ویدیو صفحه در. آره و خود ملت رو کار که. بس اوه دخوزم طيب هو اشترى متابعة بي كرد. خلاص امرو بگرن. ساکم صبح دو صبح از خبر بوادم سر اینستاگرام از خبر بوادم میزاک لایف وکم و يوتيوب اشتراكا معناه مشو لايف واكر جا اشعار دركوه انه از لايف. اره و در جرس هایم کنن تفعیل کن. تا ولدن اشارات که و کدر دخوزن ببیسن وارن. و رابطی صفحه جی تکفن صفحه مجورن بکبسینن رابط کای لیخن و اینه در با صفحه بن. اوکی. اره انجیل بخوینن دعا بکن با خدا کن برگه دوره پشیمه بکن. و مسیح بود و این چش خدا بخوازم به نوی من نزد بودم. آره ابعت لي كتاب انجيل عفرين. عفرين كم جوارة برنامج نكون داخلين صفحة من يوتيوب دا فيديوهات تشو برنامج داخلينه و برنامج کنش تارا بخوینه جی. اوكي تعليق وساكم شي يوم بدي ادخل معك واحكي مشكلتنا. كتاب قصة أطفال المسيح أوكي أطفال المسيح تنانا الرب أوكي طيب ساعتها خوش وبخاطري و Goodbye. Hewlêr dibe Allah lê rejak. Saeta te xweş Xwedê te bêlê. Xwedê te bêlê. Navê xwe kirî Hewlêr jî. تحياتي ربي يباركك ماشي ساعة خوش كيف أحصل على الإنجيل؟ مو متابعة الجورن صار خوص ميدانكن راموس صار لسان تهجم ديننا يا ريت تشتك جيف عم كربوجي راموس جور متابعة که إنجيل دخوازه جور متابعة ليخي طيب أيوة أوكي.